tala hi gawulo loko u fa wa ha voye. A wa ha voye, ku hanywa ka n'wa ha voye. A hi nga voye, na hi ya ka ha voye. A ha voye, ku hanywa ka n'we baloyi ka. A ha voye, na Mandela ke voye. A ha voye, na hi ya ka ha voye. A ha voye, ku hanywa ka n'wa ha voye. Manila kaya tavuya hi mpahla Mentarurani ya tshama Putukezi. Manila kaya tavuya hi mpahla Mane hi ya kaya ya rila ntambe. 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 Mane hi ya kaya ya rila ntambe. Hi ya kaya ya rila ntambe. Loko va hloti ku phofula kambe Wangarele n'wana mali Jonas. Loko va hloti ku phofula kambe Wangarele n'wana mali Jonas. He jambatana, kasi i zokuya ka mali ka yi nga chayi mati he? Lengoma muni lesuma hi xikhomba kokwana. Lava muni lesuma hi xikhomba manana. Lengoma muni ya ku suma hi xikhomba kokwana. Lava muni ya ku suma hi xikhomba mamana. Valongolokile va nga ta dlaya vana la mina. Valongolokile va nga ta dlaya vana la bavo. Valongolokile va nga ta dlaya vana la mina. Valongolokile va nga ta dlaya vana la bavo. Meni lore jamatani na phefula va pfuka vusiku. Meni lore jamatani na phefula va pfuka vusiku. Va ku mana mzamani a hi fambe na nkove. Va ku mana mzamani a hi fambe na nkove. Va ya khoma timichini va teka milandzu ya ku dlaya. Va khoma timichini va teka timhaka ta vusiku. Vamalokotswani va nga ta dlaya vana la mina. Vamalokotswani va nga ta dlaya vana la bavo. Vana vanga va fise sweswe na vona. Ni ku n'wana mina u fise sweswe na yena. Hayi papa mina u fise sweswe na yena. Ala vana vanga va fise sweswe na vona. Ni ku n'wana mina u fise sweswe na yena. Hayi papa mina u fise sweswe na yena. Oh hallelujah, nkatego hau Yesu unamatimba hauye. Awusukume nje unyakaze kancane woze awumuhle banalaba awubanalaba hau Yesu tabahlula hauye. Hallelujah, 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 hallelujah. Morena ke modise wa ka, nka se tlhoke selo, o nkutlwa hobane o na le nna. Morena ke modisa wa ka, nka se tlhoke selo, o nkutlamisa mafulong a matsala, o lapolosa moya wa ka. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy. Oh, you are worthy. You are worthy to be praised. Oh yes, you are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Oh, to be worshipped. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy. Indeed, God Almighty, you are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be my God. You are worthy, and the last. You are the first and the last. You are the first and the last. Oh, you are the first and the last. You are the first and the last. You are the first and the last. You are first and the last. You are the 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 first and Omega. You are the Alpha and Omega. You are the Alpha and Omega. You are the Alpha and Omega. You are the Alpha. You are the Alpha and Omega. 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 You are the Alpha. Worship Him. Worship Him. And Omega. You are the Alpha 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 and the end. You are the beginning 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 and the end. And forever, and forever, and forever, and forever, and forever, and forever, and forever. You're forever, you're forever, you're forever, and ever. You're forever, you're forever, you're forever, and ever. Muponisi wanga utanzithulela miringo ndlela ya xihambano ndzi hlamurile ndzi ta tshama ka yona hambi swi nonoha ndzi tshembe Yesu Muponisi wanga utanzithulela miringo exihambanweni, oh, exihambanweni, oh, exihambanweni, oh, Jesu ubona, Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ba ita A. Se lexi hi rhandza ku kombela xona xo sungula hi rhandza leswaku loko karhi ku yimbeleriwa a yimbeleleni kwani ka hina. Nakambe xa vumbirhi a ni ta kombela ku lava nga yima la hi tshunelanyana hala leswaku lava nga tshama le hansi leyi va kota ku vona leswi nga haleni. Loko va tlhela va hi tekela risimu kumbe a ni ta vula ku loko hi yimbelela a hi yimbelele ehenhla tanihiloko hi swi tiva leswaku hi tele ku va hi chavelela va ndyangu na ku va tiyisa. A ta va teka risimu nakambe hi ta va hi teka nkarhi lowuwani hi wu nyiketa mfundhisi Mukhomi. This session ke tšea sebaka se o dumedisa baruti, pastors, bishop ba ba le gona mo mareng a rena le batho ka moka ba re tlo da o supporta o ba le ba family ya Baloyi. Ke be ke nyaka re ka bokopana ke ba le mola bukung ya Daniel chapter 12 me ke ba le verse 2 and 3. Yona e bala ka tsela e ka Sepedi e re gomme ba bantši bao ba robetšego leroleng la lefase ba tlo tsoa, ba bangwe ba tlo tsoa ba yo phela o ya o ile, ba bangwe ba tlo tsoa ba yo lewa ke ditlhong ba yo nyatšea o ya o ile. Mo ni teka nkarhi lowuwani ku ri ni vulavula ehansi ka nhlokomhaka leyiwani, lunghisa timhaka ta wena na Xikwembu wa hanya. Prepare for your own way while you are still alive. I ntirho wa hina vafundhisi ku dyondzisa rito kumbe ku byela vanhu rito ra Xikwembu ku ri laha misaveni a hi le kaya, hi le ku mukeni. Ha swi lava, ha yi swi lavi, ha muka. I na mali, a wu na mali, hi le ku mukeni. I dyondzekile, a wu dyondzekangi, hi le ku mukeni. Ku na vanhu vo tala minkarhi yin'wanyani esi vafundhisi loko hi karhi hi dyondzisa rito ra Xikwembu, van'wanyani va hleketa ku ri hayi lava wani vhela ha vo wayina nkarhi kumbe vo endla for the sake va endla. Va ka hina hamuka a yi le kaya. So Bibele ya ka moya mpfuxa taba ya hore ku ri va ka hina a hi tivoneleni, a hi lunghiseni timhaka ta hina. Ku teka Yesu munhu a hanya a ku ni lava ku hanyela yena. So Daniel u vulela mantswi ya hore ku ri batho ka moka ba ba robetše mo leruleng, nako e tlo feta ya hore phalaphala e de lle, ene he phalaphala e lla swi vula ku ri un'wana na un'wana i ta fuka se a ya ku tengisiweni, a tengisiwa hi mitirho ya yena leyi a i endla kwala Xawela kumbe mitirho leyi a i endla a ri Giyani ka Maphalule Jamela. So hi la as vafundhisi ku ri va ka hina dyambu ra pela, a hi tekeni Xikwembu xi amukela nkarhi wa ha ri kona. Va papa, va mani, vantshwa va ka hina, dyambu ra pela. Bibele i ri u robala mo a wu wa fela, nako yi to fita ro dzuwa ka muka rina ra sekisiwa. O ya ka mošomo ya rena. Mara ke nyaka o dia this favor ya gore moya o se nameni. Why o sa tseye Jesu Kriste na? O sa kgona go tsamaya wa move from one point to the other point. Why o sa tseye opportunity ena wa amohela Jesu in your own life? O re ke tsamaya, ke nyaka go tsamaya ke tshwere passport. A hona motho yo a ka etelago Zimbabwe a sa tshwara passport. A ke epe ka batho ba go jumpa di-fence. A hona motho yo a ka etelago Mozambique a sena passport. So ke mo weni gore o nyake ya passport, o tšea Jesu gore o kgone go qualifya o ya hae lehodimong. A re amen bo baba. Amen. Ka mo dikerekeng o tetse bo mma bo baba bao. Mara la se ke a leboa ba baba ona. Ke ile ka twa monna e mongwe wa re hai mini khongerisa mfundisi. Ka re he baba sontra ye nngwe le nngwe ku buta we mi anamo mi khongerisa. Re tlo le rapelisa fitane le baba na. Yo mongwe wa re hai na ke kerekeng. Frou ya ka e tsena kereke. Frou ya kerekeng a iye le wena. Hallelujah. Frou ya ka ke chairperson kwa kerekeng. Ke chairperson o diela yena a die le wena. Bo baba ka bosuku sonza a re ni kerekeng. A re amen. Amen. O tetse basadi ka mo dikerekeng le baswa. Amen. Banna ba kae? Hallelujah. Amen. Banna ba ka ntle ba Xikwembu nteki, Xikwembu nteki, Xikwembu nteki. Xi ku teka ya kwini? Timhaka ti tshamisekile na? Ditaba di lokile na? Ha Xikwembu nteki, Xikwembu nteki. Men, banna a re tsoeng. It's high time. Dikereke a di diela basadi. Le rena banna ka bosuku sontsa. Joina fro ya hao. Joina mosadi wa hao. O re ke dula moruti mokhoni. A re ke tsa le nna bele ke nyaka go tsamaya le wena mosadi wa ka re ye kerekeng. Hallelujah bo baba. Amen. Program director, thank you very much. Na kensa. Amen. No re leboa moruti Mogobi for lentswe la Modimo le re fileng lona. Hi rhandza ku nkhensa se sweswiwani ku ta va ku ri nkarhi wa vandyangu. Loko ku ri na swin'wana leswi va lavaka ku va va swi lulamisa la ku ntirho wu ta kota ku va u ya mahlweni. Mi nga va mi nga ri mi teka risimu. Va hetile ku chumayela loko la ku lulamisa swin'wana la mi nga lulamisa i nkarhi wa n'wina. Lebelela Oh, look, fast. Thank you. Loyi papa wa wena wa n'wi tiva, loyi sesi wa wena na sesi, loyi boti wa wena wa n'wi tiva. Menikanaka n'winyi ta fana, menikanaka n'winyi ta fana. Ayena loye n'wana n'wanange kore, ayena loye n'wana n'wanange kore, ayena loye n'wana n'wanange kore, ayena loye n'wana n'wanange kore. Angakona wofana na wena uXikwembu xa hina. Angakona wofana na wena, angakona wofana na wena, angakona wofana na wena uXikwembu xa hina. Angakona wofana na wena, angakona wofana na wena, angakona wofana na wena uXikwembu xa hina. Angakona wofana na wena, angakona wofana na wena, angakona wofana na wena uXikwembu xa hina. Hina hi tshembele ka wena, hina hi tshembele ka wena, hina hi tshembele ka wena uXikwembu xa hina. Hina hi tshembele ka wena, hina hi tshembele ka wena, hina hi tshembele ka wena uXikwembu xa hina. Marcos Kunde Nancy Chiku Mile Zoe Sisabe Kunde Nancy Shekumi Nancy Chiku Oh Zoe Kunde Nancy Shekumi Moruti re re ndele bo lena a rena direction ya mori hao so re lebo ba ona lena mo ke lebo yo mo le mongwe beno ona mo then re ba ka mo zara bene re lebile tšhomisano bile ona from Galabobedi ka mkhore be re le gona e bontšhitše gore unity yona then ke ba ndangu ba ka Baloi ne re ba ka Baloi tshabalelekane azi simple u luza muthu especially brother ka mkhobe mengwe be gona re tshabalelekane le borna re le ba irabile ba ka mo re la le boleng then ge pele ke leboe batho ba re bekile le bona ka from Tuesday until maabane limpoje patient ngolo ka mada re botshane patient ngolo ka mada then ka mazona re a leboa then Ke nyaka ke na le concern especially bo Mr. Bolo le di program director magona mangwe ke opela gore if xiyenge ke o toka motho wa ba le sube motho if ke epo khaifele lena le re epe bolabola cause ke ba disappointed re go dwa xiyenge ke ya ke abiwa ene batho ba ke baswa ene when you talk about youth re ba ka future if o zwa re kwena moswa o zwa re ba ka future ga bosiu o do leader so ke opela Mr. Bolo le program director xiyenge ke ka bala go abia le musube if le khaifele ya no le musube ka le a re do dumela xiyenge ke abiwe re yona ka more baswa so ye nngwe ya bofelo re ba rabele re leboa mametric ba passage ka moka bona re leboele sekolo ka maba o ka re ke 91%. So congratulations to matriculants ba passage re le kwele pele ka sekolo. Education is the engine of everything. So ka manzwi ana ke program director, thank you. Hi ku yimela ma German se ku ta landzela item ya va ka masipala hi ta kuma rito va ka masipala. Va ka masipala loko va ri kona loko va ti lulamisa hi ta va hi kombela va ka vakhwaliva. Ya le dumedisa ke Aida Musiamedi ka bodula ke dula Belevia ka hara naha e buswa ke Ruben Ramata. Ke boye ke re ba lapa mashaka bakhotsi mathoko ka se style ka ra lapa mashaka bakhwadi ba ijoniwa ka 180 wa ba patla 180 kgwedi engwe le engwe ka ra 180 covera ke monna ke mosadi le bana re sa lebella palo ya bana re ke ba ba kae modimo re file ka fa bana mongwe mo file 5 mongwe mo file 2 re ja bana ba ka mokholo re modimo file ka ona ra ba ra nyaka di extended family e di mari extended family a re lebelele gore nna ba age ya batho mengwa ya bo bona ke megagana re ja motho ka mokholo rona mongwa di sejo ka ona mashaka office ya rena le office Valdezia Malamulele Gagiani ra ba le office ya Mokwakwaile ra ba le head office ya rena ka Giani ka morago wa shop ina ka Khwaifili le Uma Affairs. So mashaka a re le jeno patla di society o patla society o tshola le o sena moruti ka ra lapa yo a to rapella o lwala o bana jajila mafelelo o nyake ya mmushara o patla society ya ile o inamisile sefatha go bona ba kete ba batla kaufi le wena a re le jeno labisa batho ba me mmushara re barile mmushara ke a leba program director. Mo e sungula hi ku hi khomiwe tingana swinene hi ku lahlekeriwa hi ndoda leyi yi nga tlela laha tanihi Msada hi kula hi tirhavi ta hina i vana va hina se nuna loyi u etlele a ha ri ntsongo ngopfu swinene se a langutele swo tala kusuka ka yena ku ri kumbexani a nga yitela na swin'wani leswi nga ta tisa nhluvuko laha mutini wa hina lowu. Hambiswiritano a yi na matimba ka vutomi bya munhu lexi yi nga xi vulavulaka ka va ndyangu i ku a yi amukeleni xiyimo lexi tani na hina i ri vukosi hi ta swi amukela hambi swi vava swi nga vevuki. Lava ku khensa ngopfu vavanuna lava va nga ta va ta tirha va aka yindlu leyi va pfuna va Baloyi va pfuna hina tanihi Msada vanhu lava va tirha ku nga ri na hakelo kambe nkarhi wun'wana na wun'wana loko yi ri na problem a va yi chavi a va chaveli kule va tshunela va pfuna mikhensa hi ri khomani yo ndlela yaleyo vavanuna va le Xawela. Lava ku hindzisanyana mahungu mambirhinyana la i karhatiwa ngopfu hi mhaka ya vukhamba laha mutini wa hina wa Xawela. Lava ku hindzisa hungu ra ku n'wina mi hi karhataka mi fambaka mi hlupha vanhu loko va etlele mi nghena mitini ya vona mi nghena mavhengeleni mi tshova hi nge karhali ku lwa na n'wina hi nge karhali ku mi sala ndzhaku. Ene loko mi kuma van'wani mi tata mi ta i vulavula ku biha mi rivala ku ri i n'wina mi nga yi sungula. Hi nge pfumeleli mhaka ya vukhamba la tikweni ra hina ra Xawela. Program director mo ni vulavula i mhaka ya i nga na nkoka ngopfu, mhaka ya dyondzo. Ha ku amukela ti-results ta matric tolo wa lowu hi nyume ngopfu hi ri musata wa ka Raskwalo la Xawela i mhaka ya mbuyelo wa tidyondzo ta matric. Vana va hina a va tirhangi kahle laha hi tshamaka kona laha Xawela le Real le. Xikolo lexiya xi tiveka hi ku tirha kahle, xi humesa mbuyelo wa kahle hi tshaka. Kambe this year na last year xikolo lexiya xi tirhangi kahle. Se a hi tsakanga, hi twa ku vava ngopfu swinene. Why hi twa ku vava? Hi twa ku vava i mhaka ya ku ri xichava lexi xa hina, muti loyi wa hina u kota ku vonaka u hatima hi mhaka ya dyondzo. Se loko mhaka ya dyondzo i vuyela ndzhaku i ya hansi yi nga yi mahlweni, swa hi karata ngopfu swinene. Se hi yo mhaka hi kombela vatswari, ti-stakeholders hinkwato ta laha Xawela, a mi kombela ku ri a hi khomisaneni i mhaka ya dyondzo. Vatswari loko vana va vuya le kaya, lavani ku tiva ku ri va vuye na ntirho na, va na yini leswi humaka xikolweni leswi va khipaka busy hi mhaka ya dyondzo. Mi nga tsikeli mathicara ntsena mi ku a va swi voni kwale xikolweni. Ene na n'wina vana va xikolo hi swi twini yini le xikolweni ya lwa ngopfu na mathicara, hi lwa ngopfu na principal, va hi byela ku ri va tsandzeka ku humesa ti-results hikwalaho ka vana van'wani va ill discipline. Se hi nga ka yi nga mi tshiki. That is why tani i musata wa Xawela hi deploye CPF le xikolweni sweswi this year. Kusuka hi siku ro sungula loko xikolo xi pfula, hi deploye CPF ku ri va secha vana loko va nghena le xikolweni, va make sure ku ri ti-cellphone a ti ngheni, a ku ngheni mafole, a ku ngheni swilo swo kariya laya xikolweni. Se hi kombela vatswari ku ri hi pfuneni hi mhaka ya ku ri hi hlangana na problem ya vatswari loko va secha va kuma n'wana a te na cellphone, ku ve nawu wa xikolo ri a ku laveki cellphone, mutswari a ta yimelela n'wana leyi a rhuketela na mathicara. Se hi kombela ku ri a hi pfunaneni ku ri vana va hina va ta kota ku va na vumundzuku bya kahle. A hi pfunaneni hi seketela milawu ya xikolo. Hi mhaka ya ti-results leti ya former educational forum leyi nga ta katsa vanhu hinkwavo lava va lavaka ku sapota mhaka ya dyondzo. I ta katsa principal wa xikolo xa Nugane na SGB ya yena na SMT ya yena na Realdisha, SGB na SMT. Lembe leri hi kombela ya tirhisana, hi tirha le xikolweni, i kumeka yi ri kona le xikolweni. Loko vana va sala na madyambu ku va na ti-extra classes, vatswari a mi kombela ku ri a hi tshuneleni le hi vona ku ri vana va endla swa xikolo loko va salele na madyambu, and then na loko va vuya kaya va vuya va ri safe, hi karhi hi va vona. Loko hi endla sweswo, loko lembe leri ri hela hi ta kuma ti-results ta kahle le swikolweni, because leyi lavaka hi lava 100% kusuka kwalaya primary ku fika kwalaya ka grade 12, hi lava vana va pasa hinkwavo. I marito lama program director Moni Mkhensa. Siku ra namuntlha laha hi nga kona laha, se hi ta tsundzuka leswaku ku na part A ya le kaya kumbe xiyenge xa A lexi yelaka xona. Se hi kombela ku sweswi loko hi suka laha hi vhela hi kongoma hi ya ekaya, hi fika hi tshama eswitulwini leswaku program yi vhela yi sungula. Se hi khensile swinene ngopfu, handle ku dya nkarhi hi ta va hi kombela mfundhisi Ramlita va hi pfalela ntirho hi xikhongelo. Modimo wa ka leineng la Morena Jesu, re leboha nako eo re filego yona, re kgonne Modimo wa ka o fitlha mafelelong. Modimo wa ka hlonofatša motho yo mongwe le yo mongwe yo a bego gona gare ga tulo ena, leineng le le maatla, leineng la Morena Jesu, re a leboha, amen. Leswaku swi ta kota ku hi olovela na ku vanhu va kota ku ti prepare ka ha ri na nkarhi. Loko langute program hi langute ka xiyenge xa A, Boti Moses Mathebula ni Mikeni. Item 3 Boti James Baloyi Hlayani Matimu Yanga na item 4 Rito hi va makhelwani kokwani N'wamathikithi kumbe Mphephu Baloyi wun'we eka lavambirhi. Item number 5 vaakelani va le Joni a hi tshamisane njhani Mr Mutsipe. Item 6 vatirhi kuloni Willie Mkansi kumbe Jane Mukoni. Item 7 Rito Intukulu Given Mahlabane. Item 7 Rito Intukulu, sorry, item 8 Rito hi vamakwavo Sesindaheni kumbe Jeffrey. A ni tivi laha ku va ta va kunguhate njhani, loko ku ri swa ku va kunguhate leswaku va ta va vambirhi is fine, but vona va ta vulavula va twana. Then 9 vananga a ni ri papa wa njhani a vonga na Ndiva na vona va ta twana tanihi vana va nga ha decide ku va ta va vambirhi is fine, sweswi va nga ta va twane swona. Item 10 rito hi va society ya ka Xigivitsi Dan Ngezima Mathonsi. Item 11 rito hi va ndyangu Norman Boy Baloyi. Dan 12 Boti Brown Baloyi na Xinanguri ni Pateni and oh yes, good. Ni Pateni Boti Brown Baloyi na Xinanguri ni Pateni. 13 rito hi vahahani Patroni na Saseni na Sesani. Then swi vula ku lawani ku ta ta wun'we hikuva hi langute na nkarhi. Then 14 rito hi va Xawela burial. Then Masenyani Baloyi. 15 rito hi va ka Nhlongwani Miluva Makhuvele na Khazi Khodi Hlongwani. Then agreeani kumbe mi twana leswaku i mani a nga le ku teni. Rito hi va malume Mjita Samuel Chabalala. 17 rito hi va ka Manjezi Nosakhe. 18 Mboni na Bongi Hlani Swiluva. 19 rito hi vanghana Benny Mayengani Cynthia Baloyi King Chauke. 20 rito hi va Banner for All Nations Bishop NS Sambo. 21 Mufundisi Chumailani. Then i Pastor Mukhobi Switiviso i Solomon Mathebula ku pfala ntirho i Mufundisi Ramleti. So loko ha ta va ha sungula hi ndlela leswaku loko hi languta program ha swi vona leswaku yi lehile, a hi na ku yi manager leswaku yi kota ku va hi hatla yi fika emakumu, otherwise hi nga za hi tikuma hi ri ka hi famba hi va 2 o'clock. Se but handle ka sweswo a ku pfula ntirho hi ta kombela Bishop Ngoveni ni vona va ri kona la va pfa va ti lulamisa va va kusuhani va ta hi pfulela ntirho wa xikhongelo. So lexi nga ta endla xona lawani na Sis Eunice loko hi karhi hi fambisa ntirho lawani, mina ni ta teka item 1 up to 5 hi lava leswaku hi ta hi ku landzelelana, then vona hi ta va lavan'wani va ta va karhi va teka sweswi nga ta va hi karhi hi swi endlisa swona hi ndlela leswaku hi kota ku hlayisa nkarhi. Se mina sweswiwani ni ta teka 1 up to 5, then hi kombela leswaku mi ta hi ku landzelelana leswaku ta hatla hi heta. Swi vula leswaku loko mfundhisi Bishop Ngoveni va heta ku hi pfulela, se va ta vikela nkosi, se kutani lavan'wani hi nga va hlayela up to 5. Se tana ni ku landzelelana hi ta hlayisa nkarhi. Khensile DJ a hi pfaleni matihlo. Tata wa hina la nge matilweni, vito ra wena a ri hlawuleke. Hi le mahlweni ka wena eka mixi wa namuntlha, eka ntirho lowu Xikwembu u tiveke wu nga se sungula, hi nge se wu tiva. Hi ri yo mhaka loko ntirho lowu wa ha ya emahlweni, Tana u ta hi pfuna, tana u ta kotisa swivulavulo hinkwaswo leswi nga kona eka nongonoko. Va pfuni ku marito hinkwawo lawa ya nga ta huma hi milomo ya vona a ya va marito ya ku aka, marito ya ku tisa ku tshemba, marito ya ku nyika matimba, leswaku va ndyangu ni hinkwavo lava khumbekaka hi ku kongoma va kuma matimba ya ku ya emahlweni. Hi vula leswi hi ku pfumela leswaku wa swi kota, u swi endlile ka mindyangu leyo tala, wa ha ta swi endla na le ka ndyangu lowu. Hi vula leswi hi vito ra matimba ra Yesu Kreste hosi ya hina, amen. Lava hi vikelaka nkosi, hi kombela va va kusuhani, va ta hi vikela nkosi, then va matimu na va karhi va landzela va makhelwani, hi tiva a ku tivan'wa ka lavambirhi lava nga ta hi nyika rito hi va makhelwani, then na lavan'wani va item number 5. Inkomo maxaka, inkomo hinkwenu n'wina mi nga kona laha. A nkhensa vukona bya n'wina. Mina ni Mathebula ni Baloyi. So lani ni yimele mfowethu Jonas. Ndzi rhandza ku sungula hi ndlela leyi. Ngopfungopfu vana va Jesu lava nga sala laha. Na swi tiva swa ku aka vana va Jesu ku sale 4. Vahahani vambirhi na vabava va 4. Se ni lava ku mi byela leswi leswaku n'wana wa n'wina i fambile. Ni mi tivisa ximfumo leswaku mi swi tiva leswaku Jonas a ha ri na yena. Se hi n'wina vo sungula lava ku mi swi tiva n'wina vahahani mi nga vambirhi vana va Jesse the survival, na n'wina va bava mi nga sala mi ri 4 aka vana va Jesse straight. Se ni ri hi loyi makwerhu i fambile u landze va ka vona. Jonas a vavisekile, a twa ku vava, u vabyile. Mhaka hileswaku Joe a ri strong, a ri na matimba swinene, a tikhoma tanihi ndoda. Lero loko a ko va van'wanyana a swi ta va swi hatle swi vonaka ku ri no i twa ku vava n'wana mhama. So i fambile a na vuvabyi byebyo, a karhi a twa ku vava, i hluphe hi ti-kidneys, swi nghenelela. Se hambiswiritano i kokile ku fika la hosi yi nga hlamula kona. U vabyile, swi endliwile hinkwaswo, i fambile doctor, va n'wi pfunile, va karhi va jika na yena, kambe swi fike laha vuvabyi byi nge te lani i khadiseka wa hindzi la. So hi leswi a hi lava ku mi tivisa swona n'wina va ka Jesse hinkwenu leswaku u fambile Jonas, u vabyile. Hi nkhensa Xikwembu hikuva ni u wisile. So hi leswi a lava ku hindzisa swona, u vabyile n'wana mhani, i khodelerile, a tikeriwa, a twa ku vava. Loko i khome sweswi ni nga swi vula kidneys, ku nghenelela milenge, ku nghenelela na ku breathe, swa tika swinene. So Xikwembu a xi n'wi hlayiselanga kona, moya wa yena wu tlele ku rhula. Mi swi tiva leswaku Jonas a ha ri na yena, n'wina vafowethu loyi hi nga kula na yena, mi dya na yena, mi huha na yena, swi tiveni leswaku ku sale n'wina, mfowethu i mi siyile, kambe tiyani mi tiya ehosini, Xikwembu a xi mi katekisa. Amen. Na mi xeweta hinkwenu. Loyi a nga yima lani hi yena James Baloyi, ti ri ku mi hlayela matimu ya mufi. Mina Masenyani Brian Jonas Baloyi ni velekiwe eXawela Block 7 hi ti 30 ta n'hweti ya vu 7 1976. Ni n'wana wa vunharhu wa Mafemani Elias Baloyi na Sira Mamaila Baloyi. Ni sungule tidyondzo ta mina Anukani Primary. Kusuka kona ni ya area Lelisha Secondary laha ni nga pasa tanga 10. Ni xambirile a Joni hi 1998 laha ni nga kuma ntirho a Hlanganani. Kusuka kona Ni tlhele ni ya tirha a Vempro eJohannesburg Fruit Market. Ni vabyile nkarhi wo leha nyana. Vo tala a va tivonela munhu loyi a tsakeke amoyeni. Ni nghenile hi huma a swibedhlele laha a ni karhatiwa hi ti-kidney. Xitsonga xi ri khohlokhohlo famba nayo. Ni hundzile emisaveni hi ti 12 ta n'hweti yo sungula 2023. Ni siya papa ku nga Mafemani Baloyi, nsati ku nga Lulama, vana ku nga Avonga, Nhlanhla, Ndive, Amos na va makwerhu ku nga Joyce Baloyi, President Mayengani Benny Baloyi, Jeffrey Baloyi na Sandboy Baloyi. Inkomu. Ke eme mo kgorong tsa ga Baloyi tsatsing la lehono. Ke eme ka pelo e bohloko ebile ke rata gore ba ga Baloyi humotsegang. Brian ke motho ne ke dula le ena, ne ke phela le ena. Brian ebile a buti mo go nna, ebe e le monna gešo. Ne ke re ge ke na le mathata ne ke llela go Brian, ne le motho o kgona go mo confronta, a kgona go mpotsa ke re ntate Baloyi ke kgopisegile ka ntho e le soso. A re ntate Motsepe dula fatshe o teketle, ke tla bolela, ke tla ke lokisa dilo tsa gago. So tsatsing la lehono ke tlile mo kgorong tsa ga Baloyi, a ka tla ka tsebe ke di lebeletse. Be ke sa lebeletse tse ntšhi go tswa go Brian. Ne ke nagana gore na le ena re tla tšea leeto le letelele. Jwale fela thato ya Modimo e phathagetše. Mantšu a ke tla emang ka ona, ke tla bolang fatshe ka ona. Ba ga Baloyi humotsegang, a la latlhegelwa le noši, le rena re latlhegetswe. Ke kgopela bola fatshe moneng. Kuna mani wa mathikithi na mani va ka Baloyi se ku tata van'we va lava nga ta yimela a hi tivi mi twane njhani ku ta mani ku ta n'wa matitana mi ta hi inkomu na mi xeweta atendeni vanhu vo huma kule na vo huma kusuhani na mi vitani loyi a karhi a hi vitanaka se ni yimela ku nkhensa Jonasi i n'wana loyi a nga beburiwa amahlweni ya mina. Mina ni ri manani Hlambu loyi i vile hi vikhelwana mi lo ni veke ka phoso hi ni hi va ka kokwani va ka Samba. A ni fanele ni yimela timhaka ta va ka Samba se mara a swi na nchumu, ni hindzise xihenga se ni ri Jonasi ha n'wi tiva, n'wana wo miyela, n'wana wo ka a nga rhasi. Vana lava va kule na vana va mina, muti wa mina hi wa lowu kwala ndzhaku. A va dya swin'we, a va huwa swin'we, eswikolweni a va ya swin'we. A ni vonangi xiphoso ya vana va ka Mathevuya. Hi tshame ku rhula a za va famba n'wini wa muti lowu, hi dya ndele yin'we na vana va hina va dya ndele yin'we. A va se tshama va khomana hi mavoko. Mara va ka Baloyi na va tiva ku va ka nyimpi muni, mara a ni se tshama ni va vona va lwa na mina. Hi lexi ni n'wi khensaka ni nge Jonasi famba hi ku rhula. Vana va ka Jesi Mayengani ni khensa tintswalo ta vona hinkwavo ka vona, ni nga va vitana hi vito, ni va hlanganisa hinkwavo ka vona vana lava. A ndzi tshama ni twa xihoxo xa vona. Se ni ri Jonasi a fambi ku rhula. Hi n'wi vonini nyana hi khisimusi a hi ri na yena a ka khisimusi ra ka Samba le ntsungeni le a ka Mthombeni. Hi n'wi vone hi matihlo yo ku ri ku vo loko endla leswa tivhidiyo, ni nga vulavula ku i kona a tivhidiyoni ta hina. Se vanhu va Xikwembu ni le ku rileni hi ku hi lava hina a hi ku va ta phutsa hina, se hina hi phutsa vona. Ni ta heta kwalawa, a ni na marito yo tala, ni twa ku vava loko ni hleketa vana va muti lowu ku a ni se tshama ni vona xihoxo xa vona. Inkomu. Ameni. A ni nge hlweli. Inkomu. Ni mi xeweta hinkwerhu vito ra matimba va ku huma kule ni le kusuhani ni ra vuxeni. Laha nga emahaleni i Manani Hlambu wa Mchongolo wa ka Xiwelani. Michongolo loyi a ri n'wana Mafemani, Mafemani wa N'wahlalala, N'wahlalala Mlangachani, Malangachani wa Xibamala wa Matsendze. Mina ni wa ka tlhala hi komba cuma hi komba vulombe, hi khandziya muri hi nsinya hi chika hi rhavi. Ni ku aka malume swa mi fanela, swa mi fanela n'wana mhana mina malumbeni Mayingani. Mativa loko ni ya vulavula hi loyi a nga hi siya, ni ya vulavuli ngopfu hi loyi a nga hi siya hikuva ni fambini vhele ku sale yini. A ni lave nghoma leyi ya ku xavela xinyenyana hi maholodeni. Van'wanyana loko va vuya Joni va hleka na vatswari va vona. Swa mina swa vava, a ni nge fiki vandzwaveni ku xa buti na mhani James n'wana mhani ni ku avuxeni, a nge pfumeli. Se Brian ni n'wi vutisile loko hi heta ku xeweta ni pfuxelana, loko va kwini va vona, a ku vonga i ye ngomeni le ka vasati wa mina le n'wana i ya hi malembe va vula hi December. Ni ku hi mata timengo nyangwa ka ti tele ngopfu, a ku endli mpela va tikela vana va mina. Hi karhi hi xewetana, a tshame na vakokwani laya, ha vakokwani va buti mara ku ri kokwani va swi ri na nkoka ka mina ni dyondzisa vana va mina swilo swa kahle, va ta swi tiva ku i kokwani. Mina halela ni makhelwani ni n'wana wo kwana, se ni ta sukela ka Brian ni vulavula hi mina na malume Mayingani ku ri heyi mativa loko mo ndzi swo swona leswi mi nga swi khoma a ni tshembi vo tala va nga swi endla. I khome muti lowu, a khoma muti wa yena. Loko mi huma Joni mi languta voko ra ximatsi, loko na double story ende yi tlula na yindlu ya le Petersburg. Vanhu va ka hina mi ya swi endla loko mi swi kota. Loko mi suka va ku ya Joni i voko ra xinene. Malume rirhandzu leri mi nga na rona loko munhu loma mbilu ya n'wina ni yi teka ku va ya mina. Hina hi beburiwe hi ri ntlhanu, ku fambe vambirhi nhwanyana na mfana, se hi ri vanharhu. Se ni ku malume swi nga mi hlamarisi loko ku fambe Brian na mi thavile, rifu ri kona wo lo rhanga na hina hi ta ya va kuma. A ni nge vuli to tala ka vona ni bela nghoma leyi kuma mi ta vona swin'wana kwala. Inkomu. Loko hi ha ya mahlweni na programme, ku komberiwa vanhu hinkwavo lava hi nga ta va hi kha hi va hlaya va nga ka programme, ku na switulu hala mahlweni va nga vekeriwa swona. Loko hi mi hlaya mi tshinela hala mahlweni mi ta tshamela hale voko ra mina ra xinene, mi va mi ri kusuhani, hi ku loko vanhu va suka va ri kule swa hi hlwerisa nyana. Se va ta va va karhi va hi bela risimu ra matimbanyana, swi tikomba ku hi le ku celebrate ka vutomi bya Bo Jonas. Bo Jonas i hanyini malembe lama Xikwembu xi nga n'wi khomisa woho hi leswi a swi pimiwini. Se mi ta hi tekela risimu hi karhi hi vitana vatirhikuloni Willie Mukansi or Jani Mukoni, rito hi ntukulu. Nda khensa mufambisi wa ntirho eka vandyangu maxaka kusuka etindhawini to hambanahambana, maxaka kusuka etindhawini to hambanahambana, vakhandli va hlonge hinkwerhu hina hi nga kona laha. Ndza mi xeweta hinkwenu hi vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste, amen. Hi ku yimela vatirhi va khampani ya Venpro or Worth Trade, hi ri va ka Baloyi kumbe va Baloyi na van'wa Baloyi, hi rila na n'wina. Swi hi khumbile swinene, hi tirhile malembenyana yo hlaya swinene na yena Brian. Ni yima na marito lama ni nga ma twa ya vulavula hi papa, a ku ri munhu wo tiyisela swinene. Ni vulavula so vatirhi vo tala va hlamarini va swi teka ku ri I rifu ra xitshuketa hikuva a ku ri munhu wo rhandza ku hleka ene loko a ri ku hlekeni hi nga koti ku vona ku munhu loyi twa ku vava kumbe njhani. Amen. Hikokwalaho hi twe ku vava vatirhi hinkwerhu hi rila na n'wina vabaloyi na van'wabaloyi ni maxaka hinkwenu. Ntsena hi ri a hi tekeni timbilu ta hina hi ti veka eka hosi Xikwembu hikuva leswi i kungu ra xona Xikwembu, hi xona muvumbi futhi hi xona lexi tlhelaku xi teka leswi nga swa xona. Leswi hi fanele hi xi tiva i ku va hinkwerhu loko hi ri laha ndlela leyi i ya hina hinkwerhu, hi tele ku ta hi famba ene swa hi boha. Lexo xi nga hi boheki hi byona vutomi lebyi hi nga ka byona hi nkarhi lowu. Inkomo na khensa. Na khensa mufambisi wa ntirho. Vito ra mina i Given aka Mahlabane. Ni ntukulu wo sungula la muti lowu. Xo sungula ku ri ntukulu wo sungula wa malume. We malume swa rivala swiyele ku vava ka xiqathelo ku twiwa hi nek yo mihlolo ya mino. Mina na malume a hi ri close. A ku ri munhu loyi a lava ti-advice a ndzi sungula ka yena ka nkarhi wo tala. Mina na vona ku ri wo tala a hi vulavula hi phone. Ni ta twa ku vava loko ni twa hi nkosi wa vona. A ni tshembani ku ri swi le ku endlekeni ku va na weta wa va na vona hi phone. Mara vona hayi, malume a ku ri munhu wa grand, ku ri munhu wa right. Mina na vona hi na ti-good memories to tala ngopfu. Especially loko mhani va ta hi siya, va ve va nghenelela ndzeni ka tindzula ta mhani, va hi kurisa njhe hi mutswari. Ya huma 13, ni tsundzuka na mixo a na ri primary school loko ni ri la ka vakokwani. Loko ni fanekele ni famba na vana van'wana exikolweni va ku hayi ni ta n'wi khapa exikolweni. Vhele va ta famba na mina va ze va ni jikela livaka emithavaneni. So mina na vona a hi ri close hi ndlela yaleyo ya ku xin'wana xin'wana xi lavaka a ni ya ka vona. Ku na xin'wana ka ka ni nga xi rivali hi vona. 2009 ni ya rejistara a Witbank. Ni kuma vanghana va ri na swa vona. Ni ya kuma peer pressure ya vanghana va mina va ni dyondza vona xikolweni, and then mina ni tlhela na swilo swi va swi lava. So ni decide ku ri ta famba ni ya pfula akhawunti yi student account. Munhu loyi ni hakela akhawunti liya a ku ri ye malume. So for that nge ni sungule ku dloka Air Force hi Masenyana. Even though va nga swi tivi ku ri mina ni dloka Air Force hi vona, because a ni nga va byeli ku ri mali leyi ya ku hakela akhawunti. But then vona ku ri munhu wa understanding too much. Ta rhandza ku khensa marito ya. Komberiwa na Sunboy a tshinela hala mahlweni. Sunboy wa komberiwa hala mahlweni. Ni rhandza ku xeweta vanhu hinkwenu, vafundhisi, vaakatiko na vanghana, vanhu lava sukaka va ri xilungwini na lava a va ri close ngopfu na Brian. Mina a ni tolovele ku va vitana ku i Buti Masenyana. Hi leswi a loko na ha dyondzisiwa swona loko na ha kula. Swi tele ngopfu leswi ni nga ta swi vulavula hi nkulukumba loyiwani a nga hi siya ka leyi misava. Ene I think mina a kuleni ka mina from 2003 loko ni sungula ku ya tirha exilungwini ni fikele mavoko ya Bot Brian. Yena a ni dyondzisa swo tala, yena a ni kombeta ndlela, yena loko ni na ti-problem ka swilo swo tala a ni kuma a ni nyiketa matimba ngopfu, ma swi twisisa. So mina a ni ta ku after loko ku hindze ku lova ka mhani ni twe swi ni tikela ku ni nge yi kumi replacement, munhu loyi ni nga ta ku loko ni tikeriwa ni ya ka yena. Nkulukumba loyi a ni tumbelele ngopfu ene a ni nga swi twisisi nkoka wa yena ku a nga va tlanga role ya njhani, mara ni rile ngopfu a ku fambe ka yena hi ku a ku fambe ka mhani a ni swi twisisa ku va nga va kurini, mara loko se ku famba yena ni ve na problem ngopfu yikulu, ni swi twisisa ku laha ni famberiwini. So sweswi a ni ta ku aka sister na Botbin a ni kombela ku ti-problem ta hina, more especially mo ku ta mina na loyi loko a na ti-problem ta yena a ku vi na munhu a nga ta siva xivandla lexiya. A ni kombela ku swilo hinkwaswo hambi no va ni tikeriwa njhani a ku va n'wina. Nkulukumba loyi a swi n'wi tikela mata ku na masiku man'wanyani loko ni ri na probleme ni n'wi byela a dlina ku Jeffrey na mina tikeriwa, mara ni ta zama tipulani hinkwato ta ku hi vulavurisana tanihi vamakwerhu. Hina hi kurisiwe hi mutswari loyi a hi rhandza a nga hlawuli ku n'wana wo karhi i dyohini kumbe njhani, ene va hi kurise hi karhi hi tiva ku hi fe hi hloniphana, loyi i boti loyi i sesi. So na sweswiwa mina a ni ta kombela ku brother na sister hi va n'wina loko hi fe hi rilela ka va n'wina, hi va n'wina mi fe mi hi solve ti-problem ta hina. Evuton'wini ku na ku kandziyana, ni na ku ndla swihoxonyana, mara make sure ku hi khongetelana hi sale hi ri 4 aka muti lowuwani, hi sale hi ri 4. So ni rhandza ku khensa Xikwembu ka hinkwaswo leswi nga humelela. Ndlela i yin'we, hi ta ku landzela Bot Brian. Laha u nga kona moya wa wena a wu etlele hi ku rhula. Inkomu. Ni xeweta vanhu hinkwenu evitweni ra matimba ra Yesu Kreste, amen. Loyi a nga yima emahlweni ka n'wina i Joyce Baloyi, hi lavo nyenyela. Ni rhandza ku khensa vanhu hinkwavo lava humaka kule ni le kusuhani, ni vanghana va makwenu wa mina ku nga Benny, na vanghani va hina hinkwerhu ka hina, na vatirhikuloni va Brian. Na mi khensa na kereke ya hosi, na hi khensa na n'wina mi nga hi sapota kusuka hi hlangane na problem leyi, mi hi tiyisa, mi hi nyika matimba. A swi olovi, a swi tiyiseleki, mara ni khensa ku va mi hi thovini hambileswi hi nga vaviseka swinene. Lexi ni nga ta vulavula ngopfu hi Brian. Brian a ku ri munhu un'wani wo ka a nga ri na nyimpi, a ri na yona nyimpi loko ha kula a ba xibakela. So mara ku kula ka munhu ku ya na ku cinca, ku ya na tinguva. Brian a ku ri munhu wa ku twela vusiwana. Ni tsundzuka hi lembe ra 2005 loko ni hlangane na xiyimo lexi ni nga vuya ni hlangana na xona. Brian a tshama hansi ni vamakwenu wa mina tanihi ku a va ri xilungwini, a ku sister ve le kaya va lo tshama, why hi nga zami ku ri va ta trainer security ku ri va ta kota ku kuma ntirho, va ta kota ku hlayisa vana va vona. Then va ni fonela, ni famba ni ya Joni ku ri August, ni fika ni trainer security. Loko ni heta ni trainer security, ni ya register ka Sira department, ni ndla hinkwaswo ka swona, ni handela over aka Jeff, ni ku mina na tlhela ni ya kaya. Ni nga tshami Joni vana va mina ni nga ri ku va voneni na swimalani leswi ni nga na swona, vana va mina va hlupheka, swantswa ni ya tshama na vona. Then loko ku humelela xintirhwanyana mi ta ni fonela. So ku ya na ku ya ku famba ka nkarhi yi ku April va ni fonela va ku tana Joni ni khandziya loko ni fika va ku hayi a hi lava vasati hi lava vavanuna ntsena ni ku Jeff na tlhela ni ya kaya vana va mina ndzhuka lowu ni nga na wona ni ta xerha na vana va mina ni jika ni vuya loko ni vuya a ni fonela a ku malaveka ni tlhela ni ya ni endla hinkwaswo ka swona hi ti 26 ta August 2006 hi loko se ni sungula ku tirha ku cingila then kusuka kwalano loko hi ri na Brian exilungwini hinkwerhu ka hina a hi twanana tanihi vana va munhu swi nga tikombi ku mani a nga le ku tirheni mani wa tirha so a hi swi tumbeta so ni sweswiwani lexi ni nga ta xi vula aka Brian a ku ri munhu wa ku hlanganisa a nga lavi huwa loko wo va ni ri na problem a ni fonela ni ku a hi swi nyiki hosi hinkwaswo ka swona swi tiviwa hi Xikwembu matimba hinkwawo kona ya na loyi a nga le henhla hi yena a nga ta hi pfuna a hi lwela so a hi nyikeni Xikwembu hinkwaswo ka swona ivi hi makumu hayi swi tshamiseka swi lungha so ni nkhensa ku va Brian a hi hlohleletini a hi endla vun'we ivi hi ya mahlweni na ku twanana se hi sala hi ri mune vana va mhani so lerin'wana ri fambile a hi khomaneni ku nga vi na munhu na wun'we la nghenelaka xikarhi ka hina loyi a nghenelelaka xikarhi ka hina a ku Jefa u te i ku ni tshiki na vana va mhana mina Sunboy u te ni tshiki na vana va mhana mina tati Ndaheni va te tshika sesi wa mina hambana na swona ni kombela ku mi nga ngheneleli exikarhi ka hina mi hi tshika hi hlayisana sweswi hi hlanisanaka swona hi khomana sweswi hi nga khomanisa xiswona mi hambana na hina mi nga ngheneleli ku na vanhu vo nghenelela va holovisa munhu a ta na mahungu hambi wo va yi xere probleme na yena loko a ya ka munhu luya u fika a yi jika a ku u te please ha mi kombela maxaka ma hina vamakwerhu wa hina na mi kombela hi kombela ku mi nga yi holovisi hi tshikeni mama ila a hi nyike rirhandzu ra ku twanana mukhegulu luya ni n'wi tsundzuka masiku hinkwawo ni ku wo fana na mhana mina a wa kala xem a ku ri mhani wo hi khutaza a hi veka ndhawini ya yi one ene loko u hoxini loko u biwa u swi tiva ku u beriwa yini loko u rila u swi tiva ku u ni rilela yini ni hoxini so vana va mhani a hi khomaneni a hi hlayisaneni a ku khataleki u na mali a wu na mali a hi khomaneni mavoko hi va xilo xin'we mikhalabye yi la ku hlayisiwa loyi la ku hlayisiwa hi hina ni tsundzuka siku rin'wana loko ni va fonela va ku i vuya rini n'wananga ni ku ni ta vuya va ku rini ni ku a ni tivi ku ni ta vuya rini mali ya yi le ku kaleni mara ni ta vuya loko se ku tshulela masiku va ku wa vuya mundzuku na ni ku ni le ku vuyeni makhekhe hi xavini na ni ku makhekhe hi xavini loko ni fika na makhekhe va ku xota swiwitsi ni ta za ni ya zama Giyani ku ti-price ta le Giyani ta le Joni ta fana okay it's fine so a hi hlayiseni baba Jeff baba va la ku hlayisiwa hina Sunboy baba u va hlantswela u va nyika swakudya u va chelela mati va hlamba hi wena nga ta vi langutene na baba xiyimo hinkwaxo ka xona pfunana na Sikhwiza mi hlayisa baba ntombi liya ka ngoveni liya na yi khensa ni tsundzuka lembe rin'wanyani xiyimo a xi tika swinene ni ku Sikhwiza ma ta laha ndzeni ka muti wa ka hina ku laveka makoti wa xikhongelo laha nga ta khongelela muti lowu wu va kahle va ka ngoveni na mikhensa mi hi tisele nhwenyana wa ku hi hlonipha wa ku tiva ku ri Sikhwiza wa dya hayi lowa wa fika ku Mayengani vasesi wa wena vete va lava yini a hi hleva so Sikhwiza ni kombela mi nga hi hlevi mi hi khoma kahle sweswi mi hi khomisaka xiswona na hina hi ta mi khoma kahle futhi ma swi tiva mina na mi rhandza ni mi rhandza hi rirhandzu ra love so ni nkhensini maxaka hinkwenu na vona ku na ma-security ti-bouncer va hi gadini. Mara ma swi vona ku ri na ga chaviseka hi le mepeni na mara na n'wina ma swi vona musi ma swi twisisa ku ri laha hi le mepeni loko mo languta laha ka matafula laya laha ma swi vona ku ri laha i switsutsu leswi nga tshama laha swi hi sapotini. Thank you. Yana ni mahlweni mi tirhisa sweswo mi n'wi seketela Beni. Loko mi seketela Beni mi seketele na hina. Na mi khensa swinene vana va hosi, ni khensa swinene. A ni tivi na ku ni nga mi endlela yini. Ni to mi nyiketa mahlweni ka Xikwembu ni ku we hosi va katekisi inkomu. Na mi xeweta i vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Loyi yena Sunboy Baloyi ni nga ku eish twimbile ku vava ku lahlekeriwa hi Body Prime. A ni ri na vona December leyi va nga vo loko ya ta va ta helela la kaya ku vava ngopfu because ni spend nkarhinyana wo talanyana na vona kwala kaya. Na loko ni ku ni lava ku shifta nyana nkarhi wo tala nyana a va ni tshamisa hansi va ku a yimanyana ta huma, loko ni ku ni lava ku ya ku hungaseni va ku yimanyana ta huma ta famba. Ma swi vona ni twa ku vava ngopfu ni nge vulavuli swo tala se va vulavurini ta ku moya wa vona a wu etlele ku rhula. Ni ta mi xeweta. Mina a vonga n'wana ka Baloyi. Ni nge ri ni first born ya time because u yi kurise hi leyi first born ya time ni second born ya time hi leyi last born ya yena tshama laha. Time a ku ri munhu wa kahle and time a ku ri munhu o vulavula ntiyiso and a nga lavi swa wrong. Time a n'wi kurise kahle and u ni yise exikolweni. Before time a ta ni siya, it was last of last week, u ni lavele u sungule a ni fonela a ni ri Eastern Cape, a ni fonela hi Mvhulu a ri n'wana mina u ta vuya rini, ni ri ni ta vuya hi Friday. A tla fona Wednesday, n'wana mina u ta vuya rini, ni ri ni ta vuya Friday. A ri kahlula u vuya ni ta kumela xikolo u va kahle, ni ri okay. Ni vuya hi Friday. Saturday hi fike navusiku a ya ntirhweni hi 4 o'clock. Ni n'wi vona ku ri no a nga right. Hayi a famba entirhweni a vuya a tshama a tlela. Sunday a rifa a ni fonela a ri ni le kwini, a ni humile ni ya tshama na vanghana va mina, a ri ni le kwini, ni ri ni le kuteni ni ya ka yena. Loko ni fika ka yena a ri a hi fambeni hi ya mall ya ku xaveni. Hi fika mall hi xava swilo swa kahle, a xavela na n'wana ka yena swilo swa kahle na mina ni xavela. Njalo nje loko hi vuya Saturday a yi xavela KFC. Hi Mvhulu a ri a vona famba teka, a ni nga si yi teka report, a ri famba teka report na ku lavela xikolo. Hi Mvhulu ni ya na yi teka report ni kuma ku ri ni phasini, ni ndla grade 12 this year. Loko ni teka report ni fonela ni ri ni yi tekini report, a ri okay yi ta hlangana dorobeni. Loko yi hlangana dorobeni hi lavana na xikolo, xikolo hi fika hi nga xi kumi. Yena u yixa yena before a famba a lava ku ni kumela xikolo, loko a heta a famba se ni a nga swi kotanga because ni ndla grade 12 a xi kona xikolo exi ta ni teka. A ni zamela xikolo, a ku ri Wednesday ni vuya xikolweni ni fika ni kuma vafana papa am na nsati na papa am, fika va a va vulavula na yena va vulavula va famba va ta mi cheka. Hi Wednesday yaleyo hi Thursday hi vuma 12 navusiku. Loko a va fanekele va fambe hi Thursday hi 12 navusiku, so vona va nga la ku famba, a va nga la ku fambela ndlwini loko ni swi vona because a va twa ku vava time, a va nga twi kahle. Ni n'wi vutisa A tlela time ni vutisa time u grand a ri hey ni right ni ri okay a ni nga tlela a yi tlelanga that day hi tshamini ni mu twa ku ri no a nga kahle ni mu vutisa for time swi kahle a ri hayi ni right a vonga ni teli na mati ni ta na mati a nwa a tlhandla futhi ni ri time u right a ri xi ni khomakhomi mavoko ni khomakhoma ni mu khomakhoma mavoko ni ri a hi foneli papa Perfecta tata teka a ri hayi mutshiki a hi 5 o'clock or 4 o'clock mhani a fostela ri a Brian a swi foneli va Perfecta ku sesibedhlele ngoba a wu kho right ngoba va ri ndlela na sweswo a nga swi koti na ku sikima a nga swi koti na ku famba a swo swi herini a se ni chava na mina ni vona ku ri a nga right na le xikolweni a ni tsalangi kahle a ni nga tsali swona ni hleketana na yena ni ze ni lahla na bus tag ni hleketana na yena ni vuye hi taxi ni famba hi bazi exikolweni ni vuya hi taxi mara leswi ni nga rhandza ku swi vulavula ku ri rest in peace time I'll always love you ni sala ka vutomi. Option. My Tsonga is very terrible, but I'll try. Mina Ndive. Brian ni papa mina. Unyiki leswi n'wana munhu nga nyika swona a va yi papa mina. He was a true father, a loving father, a kind father. He always knew when I was wrong. Anbitani. Akuna kuta or I wena. Mara wena ni kutiva kahle n'wana mina. Hi wena u ngendla swilo leswiwani. U ni dyondzisile swo tala, a ni dyondzisa rirhandzu, a ni dyondzisa ku understand-a vanhu. A ni dyondzisa swa ku a wu muna wa dya. A wu twa ndlala yi dya n'wana mina. A ni vutani Ndive hambi tindlala hi mina ngi lambile yo. Why u nga pheki le papa leyi qinile? He will tell me that I should cook the only pap the pap that I know in my culture, in Xhosa, of course. And I would cook, and I would see that, hey, my pap is very terrible, and I would say, hi, mara yi kahle. Yi dya. Cause mhani u vuya ntirhweni a karhele, a nge swi koti ku sweka. Na yena a dya, hey, wena wa waste man, a vulavula, a ku mutshiki, a yi dyi. Every time a na le mali a yi kumi laha yi kume kona ni nga tivi, cause papa ku na leyi nkarhi lowun'wani a nga tirhi. And I even missed the time we first met each other in Joburg, a Poison, a lava ntirho. I used to believe in God, and that's failing because of such things like this one. He went to the police station yofuna umsebenzi. A ni ri ka mhani, a ni ri na muchava, a yi sungula ku vonana mhani lava ku khongelela ti-CV leti before ti famba. Hey, ti ni cheka ni ti vona, hey, this one doesn't believe in Christ. Okay, ni khongelela CV leti a ti submit-a. A ri mara a swi nga endleki, ni ta ku byela leswin'wana. Ni ri a ku na problem. Mina swilo ni swi rhandza ka yena swa ku a bula na mina, a bule Xichangani, then I will respond in Xhosa. Then find out that hey, the time is going and there's no response of he's going to be employed or what. Then he came to me and said, I don't want you to lose your belief, but wasibona leswi swa ku khongela swa ku endla yini yini la ka swona ni ta ntsongo ni swinene, but leswi nga swi khongelela wena hi xa ku ni ta ku endla swona u tshikima u endla xisweswo swi ta endleka. Wa vona u ta ve u yimile laha u khongela va yisa lava va ni lavi va nge ntirhi na mina ni na ntiyiso mina ni na ntiyiso va tiva na vona. A ni byela swa ku mina a ni sebenza laya a ni huma hi ma 12 ni fambe na ntirhweni buta na mana wena. So va nge mi koti munhu wa ku fana na mina wa na ntiyiso o ta endla leswi lavekaka. Papa mina na ntiyiso. He was a true man. He had wise words on me. Even if I left in Joburg, because I wanted to go back home and study there. We connected each other on the phone. There's nothing that I don't know here at home because he told me. He would look at the phone if he used to stay with him. That time he's chatting with me. Hayi, akavulavuli na khazi loyi a ri la. A vulavula na mina na Teva ntsena. A ni vuta mana wena kwini? Ni ti mhani u hala hansi. A ri a ka khomi foni. Ni byela swa ku a yi ni ta n'wi byela. Hi vulavula hi mi byela yi papa. Mina ni lo endla leswi na leswi na leswi a swi fambi kahle. A ku lava yini? Ni ku papa na tiva ntirho wa wena eyi. It's only managing you and your family. A ku hayi. Problem ya wena yileyo. Mina na mana wena, you always think that you've got us, you are a child. Cry on us while you still can. Hi ta ku nyika leswi u swi lavaka. Ni ta n'wi byela papa ni na ku dya. A ni rhumelela mali ni xava swakudya. I was no more crying on my mother because I knew I had a father. He was my father. He was a hero. Shame on you if you call yourself fathers and you don't know what father means, because he was a father. Maybe you can write a book, come and ask me. I'm going to tell you about the father. Brian Baloyi. Yena papa wa ntiyiso. Halala hi Brian. Share. Share. Nkomo. Na mi xeweta hinkwenu ka n'wina mi nga la tendeni. Va kusuka kule na maxaka na miloko hinkwenu ka n'wina. Ni ri ku rhula ku ve na n'wina. Mina ndo yima ni yimelela ni wa ni yimele sosata ka Xigivitsi. Xigivitsi i society ya Berea Society. And a ni kombela swo ka vantshwa lava ha sungulaka ku aka mindyangu. Xigivitsi se yi mi pfulele tikhona. Mavandla ya pfurhuna ka Xigivitsi. N'wina vantshwa ma sungula ku aka mindyangu emitini ya van'wana. Xigivitsi ya mi vitana ku nghenani la ka Xigivitsi la nga ku ri. Sweswi a Xigivitsi a ka ha ri yona leyi ya vakokwa wa n'wina na ya baba wa n'wina, hi leyi yintshwa leyi sweswi. Hi ku na milawu leyiwa se hi cincile. Na vamakoti lava a va nga yi rhandzi va ku Xigivitsi a yi kahle. Hina vatswari va hina yi va lahla. Yi lahla vatswari va n'wina na va mhani wa n'wina va ba n'wina. Yi sukela va ba hina na va mhani wa hina yi nga yi lahli. Se hina a yi lavi, a yi kahle. Sweswi namuntlha swi cincile hinkwaswo ri tanani. Loko i te ri muntshwa wa ha ku sungula ndyangu wa wena, kusukela lembe leriwa ra 2023, loko i ri muntshwa i ta khome 1.2 ya ku joyina. Loko i joyinile hi ku nyika 3 months period. Ehenhleni ka 3 months period liya loko karhi hakela 3 months yaleyo, loko susa ndyangu wa wena ni ta wu tsarisa ndyangu wa wena na maxaka lava rhandzaka. Loko humesa nkosi swo kota sweswi wa Mkhwalo yi ku nyika 10,000 Xigivitsi evokweni ku ri kota ku endla swa ndyangu wa wena. Loko i ta joyina Xigivitsi wa ha sungule ri muntshwa, i teka mavito ya va mhana nsati wa wena hi lava khopi ya ID or ba nsati wa wena i ta na khopi ya ID. Loko vatswari va nsati wa wena va nga ri kona, i teka va timembera timbirhi, endla tikopi te ta ti-ID ya lava nga ta va evakhitini wena i ri n'wingi wa ka Xigivitsi. So i ta na tona na mavito ya vana va wena na tikopi ta vana va wena na wena futhi. I ta na vona loko ku endleka xin'wana na xin'wana se hi lava ku tiva ku ku endleka yini, hi vona ku i mpela hi swona na. Hi le Xigivitsi xi nga ni rhuma swona. Swo tala loko mi swi lava mi ta hi vandlama loko ku ri tafuleni hi kota ku kombisana ku endleka yini a ku endleki yini. Inkomu na khensa mi khoma mitambu. Na n'wina kwalano mi karhi mi yimisela lava va yimaku hi music lomu wu ba kwalano wu kahle swinene. Sweswiwani hi ta va hi tlhela hi ya teka ti-item sweswi from 11 up to 15, then 11 ku ta va ku ri rito hi va ndyangu Norman Boy Baloyi, 12 Boti Brawen Baloyi na Xinaguri ni Pateni. Okay, Xinanguri matsale layi well mi ta lulamisa se leswi ni hlaya leswi nga lawa. So then 13 rito i Hani Patron na Sesani, 14 rito i va Shawela Burial Masenyan Baloyi, then rito i va Kanhlungwani Miluva Makhuvele na Khazikhodi Nhlungwani. Se mi ta va mi karhi vanhu lava ni nga va hlayela hi kombela mi va mi tshunela kusuhani ku na switulu laha hi ndlela ku swi kota ku va swi hi olovisela. Se mara mi ta va mi karhi mi loko un'wana a ta mi va music va kota ku fika hala mahlweni. So then handle ku dya nkarhi ni ta va ni teka nkarhi lowuwani ni nyiketa rito hi va ndyangu. Va ka vakokwani va ka Ngoveni ni va ka Mangezi. Okay. Asiyeni kanjalo nje. Ni rhandza ku khensa namuntlha haleni ndyangwini wa Vakhalanga. Ni khensa vanhu hinkwavo kusuka kule ni le kusuhani lava nge te loko va swi twa ivi va tshunelela ku ta hi pfuna ni ku ta kolola na hina eka khombo leri hi humeleleke. Jonas mina ni n'wi tiva hi munhu wa ku miyela, a ndzi tshama ni vulavula na yena, loko ni vulavula o miyela a ku wi a yingisela. Se xisweswe ni rhandza ku swi khensa hikuva namuntlha ni hetelela ni twa vumbhoni byakwe ku o va xisweswe a ri munhu wa ku miyela, hambiloko sese a tshuke a n'wi khumbisa swin'wanyana swa ku a ba xibakele vhele loko u qala mukhalanga ta swi kuma. Se ni la ku vula ntsena ku va ka hina rifu ri koho hi nkarhi wa roho ene ra humelela. Kwalamu ka mi nga ehleketangi nchumu ro katsa ri va kona. Ni khensa vana hi laha va koteke ku vulavula hi bava wa vona. Va komba sweswiya hi vulaka swoho ku a ri munhu wa ku miyela, a ri munhu wo olova eku n'wi byela xilo. Se ni rhandza ku eka hinkwerhu vamakwerhu a hi miyeleni hi va kahle eka xin'wana na xin'wanyani, a hi oloveni hi yingiselana hi landzelerisana. Xisweswe hi ta pfuneka, hi ta va lava hanyeke kahle evuton'wini lebyi. A ni vuli mara ku a va mi qali mi miyela, laha swi nga fanela a swi faneli ku rhula ku va na n'wina. Xikwembu a xi hi pfune xi hi tiyisa, a hi tiyangi ha tsekatseka, special loko hi langutisa vabava va sele va ri mune ene va kurile. Hi voho lava namuntlha va fanele va yimela ni nga yima kona, mara hikwalaho ka xiyimo xa ku ndyangu se wu ya landza mani lowu a nga ta wu yimela, ni boheka ku ze ni yima hi ku a va ha swi koti. Se no la ku vula ntsena ku Sunboy bava hi lava. Va vurile sesi na buti laha ku bava va langutane na wena, hi pfune makwerhu i yisa ntirho lowu emahlweni. Kambe lavan'wanyana Mayengani mu pfuneni i ntsongo, na loko a karhi a endla swihoxo olovani ku vulavula na yena, i ta swi kota ku yisa ntirho emahlweni. A ta ku bava Xikwembu a xi mi pfuni, i xiyimo lexi ngo lo tshuka xi ku fiki xi ta hundza. Xikwembu a xi mi pfuni hi minkarhi hinkwayo. Inkomu. Va ta va karhi va fika vo Braweni loko swi fanerile swi fanerile. Se ha khensa. Na milosa hinkwenu la tendeni. Loyi a nga yima i buti wa Brown, i Jerry Baloyi. Laha kaya kahle kahle ndzi nga ku khoma na ku kona. Leswi ni nga yimela swona swi ntsanana ngopfu, mara swa vulavula. Hi ku ri loko mu nga swi twisisi mi nga lahleka, mi nga ha ti tivi ku ri mi va mani. Hina hi va ka Baloyi, loyi hi nga hlangana hi yena i n'wana Mafemani, Mafemani wa Jesse, Jesse wa Xigivitsi, Xigivitsi wa Yingwana. No. Na ha vu lunghisa kambe laha mi swi tiva. I n'wana Mafemani, Mafemani wa Jesse, Jesse wa Yingwana, Yingwana wa Xigivitsi, Xigivitsi wa ya Magugu, wa Gutsi ra Mananga, wa Mapalapala, wa Mahinjahinja, wa Mdondolovani, wo khandziya nsinya a chika hi rhavi. Hina hi va ka Baloyi, hina hi rhandza ntsako, hina hi rhandza ntiyiso, hina hi rhandza ku ri munhu a yimela leswi a swi endlaka. Hikokwalaho ke hi ri hi tani hina va ka Baloyi. Ndza khensa. Ku nga vi na break loko va heta van'wani, then you just take a song, then va karhi va yima lava tlanga. Ta ku kurhula hinkwenu. Na ku teka xingomani xa mina nyana. La misaveni ka jikajiko, mi ta ya tshama kwini misava leyi? La misaveni ku na mahlwehlwe, mi ta ya tshama kwini misava leyi? Ni ta ku kurhula na rhumela. Antiyangi mina emhakeni ya Jonasi n'wana Boti, a ni swi tivi ku ku humelele yini. Loko ku nghena foyini emutini wa mina va ku lowa Jonasi a nga ha ri kona. Ni vuye ni humesa rito mina ni nga hani wa yena patironi n'wa Jesse, ni n'wa Mihlava mina a ni n'wa Jesse. Ni ku Jonasi a rilela viti ra Boti, Boti na yena i fe a nga kulangi. Namuntlha Boti a ya huma aka n'wana Mafemani, na yena a tlhela a fa. A kota yena Pitani Jonasi makwerhu wa mina. Ni twa swi nga ni khomangi, a swi ni khomangi xana, ni twa ku vava. Vana va Boti wa mina, loko mi tshamisa leswi, mina la ni nga yima kona la, a na ha ri na Boti, a na ha ri na yini. A ni mi teka n'wina ni ku mi va Boti wa mina. Mayengani wa swi vona namuntlha ma karhi ma hungutana, i sala endla sweswi wena endlaku swona. A na ha koti ku vulavula. vulavula. Kunosa kurhula etendeni na khensa mufambisi wa ntirho. Amen vafundhisi. Kurhula etendeni tafula ra ti VIP, very important people. Welcome to Shawela Block 7. Mina ni Ramjie wa Mayengani. Mayengani i hlawule mina ku ri ni hakela society leya Shawela Burial Society. Yona i lo rhuba hi kuma vito leri a yi ri Nkuna Burial Society leyi nga sungula hi 1972. Yona society yo sungula laha Shawela. Kambe namuntlha ku na ti-society letintshwa leti hi hlulaka hi ku leyiwa va ri i ya vakhalabya na vakhegula. Yi ri ya vakhalabya na vakhegula, mukhalabya Buti Mafemani a va ni karhati loko va ni rhumile aka society leyi yi fambisaka hi lava hi nga va hlawula ni nga ta na yena. Va hakela kambirhi ntsena. February va ta nyika 600 ya 6 wa tin'hweti. March va heta ntirho wa mina wu hetile, kambe Mayengani ta ka mina papa Tsonga ni lava xilipisi la ku vona ku ri hi fikile laha hi ya kona ke. Ni ku mfo mina rhumeka ni yi fikisile kunene ni ya teka xilipisi aka majaha lama va nga vona va tsalaka. Mayengani na ku khensa ku va enhlawurini kambe i mfumbisi lavaya Buti Mafemani. Wa tsundzuka loko ni ku rhamba hi golf day ya mina a Irina i ta cina lavalungu. I don't think you forget that. Mara a ni lave i ba nghoma liya ya Mafemani wa ka Jesse. A ni nga ta cina hikuva a ni cina khale sweswi a ndza ha swi koti ku cina. Mufambisi wa ntirho a ni nga lavi ku leha ngopfu no khensa, mara leri ni nga ta humi rona risimu hi leri. Benny Mayengani ya sala i swi tiva i nga tlheleli ndzhaku. N'wamathikithi yeleyo a yeni mphahleni i nga tlhelele ndzhaku. A yeni a yeni ni kaya mi nga tlheleli ndzhaku. A yeni a yeni mahlweni mi nga tlheleli ndzhaku. A yeni i teka ngoma leyi i yi qamba i veka kahle. Inkomu a khensa loko va hi teka risimu va ta va karhi va tshunela va ka mfungwana. Hayi na khensa eka mufambisi wa ntirho loyi a nga yima lani i Khodi Hlungwani i malume wa tona. Hi ku yimela vahlungwani ni ta vulanyana switsongo hi Kazi Brian. Kazi Brian a ku ri munhu wun'wani wa rirhandzu, a ku ri genius, a ku ri munhu wo tekela family ya yena enhlokweni. Lexi a xi ni tsakisa hi Khazi Brian a va kota ku vona ku ri loyiwani namuntlha i tsakile swi huma andzeni or a nga tsakangi swi huma andzeni or ku na swin'wana swi nga fambiki kahle hi yena. Ni ve na ti-problem to tala ni na vona va ka n'wana malume na ku vona ku all right a hi tshami hansi kahle hi vulavula la. Mina ni nge ku hlevi na vanhu va le handle, ta vitana Mayengani, ta vitana Jefiri, hi tshama laha ni ku hleva na vona hi vo va ngati ya wena. Ni tsundzuka ni yi na problem nkarhi wun'wani ni na xiteresenyana xin'wana, eyi a ni ondzile ye a ni chavisa yi tihlaya leti a ti ngheni ndzeni a ni phutukini a ni twa Khazi ku hayi yi koka Mayengani yi n'wi kokela sayitini yi koka Jeff yi ku a-e ma n'wi vona n'wana wa malume nga ku hayi. Hinkwenu hosi byi le xawela na mi xeweta na n'wina va ka Mathebula lava mi salaka mi seketela vana va sesi wa mina na mi xeweta. Mina ni Miluva Makhuvele mara ni sala Makhuvele ni tshama tiyani ka Magoro. Loko a sungula ku tlamba Mayengani a ku luvisa i vula mina namuntlha va swi tsarisani kahle. Ni tiva ku vana va sesi wa mina va ni vula ku hi me luvisa ene va ku mhana tintombi ku njhe hi loko majaha ku ri vona va ri vana va vasesi wa mina. Seni ni ta nghena aka Brian n'wana tati ni twe ku vava ngopfu n'wana tati wa mina wo miyela n'wana sesi wa mina a miyerini a nga vulavuli n'wana wo rhula n'wana wo vula ku loko va hlanganini a vulavula a ku va vafo kambe mi nga rivali ku mhani va hi byele yini va vule ku mhantsongo a va na n'wana wa mfana hi fanele hi hlayisa mhantsongo. Se loko ku ri yena a tlha a famba ku ri keni a ku ri yena loyi a khutaza lavan'wana ku ri ni kumeka ni tiveka ku ri mina ni hava n'wana wa mfana a na ha swi tivi ku loko i famba n'wana tati a na ha swi tivi hi ku wena a wu swi tiva ku kambe mi nga rivali ku pfuna mhantsongo ku mhani va vule ku ri mi fanele hi hlayisa mhantsongo hi fanele hi hlayisana. Se lexi ni vekaka xona vana va sesi wa mina ni kombela ku mi khomana ni kombela ku mi khomana vana va sesi wa mina ku njhe leswi mi nga khomanisa swona. Loko wun'wani a dlaya nyoka wun'wani a tsutsume a ya n'wi dlayisa ni kombela lero a ni na matimba vana va sesi wa mina ni kombela ku mi khomana leri ni siyaka rona ni ri khomanani n'wina mi nga sala mi nga ni rivali leswi a swi vula hi Brian. Amen. Amlosa hi vito ra Yesu Kreste no mi xeweta na vayeni hinkwenu na vafundhisi ri nga rivali na vafundhisi na lava taku va huma kule va nga tshiketa mintirho ya vona va ta seketela la ka Baloni. Mina ni Mjita Samuel Chabalala. Rifu ra n'wana va sesi ri ni twise ku vava hi ku mavhikinyana lama ya December a vuyile. Loko a vuya i te loko a la ku tlhela hi vhiki leri landzelaka a na ha tiva ku ri Mugqivela or Sonta na i fikele kaya a kuma ni khine na ha tlele a fika yima huwelela a swi kumeka a ni n'wi twi ivi a suka a ya ka vakokwa wa yena le ka vamhani. Loko a fika le ka vamhani ndisani ya mina yi ni fonela Brown a ri kwahalana Brian a ri kwahalana lavan'wini a ku lava ta mi vona ni ku hayi ntani ya n'wi vona loko ni pfuka vhela ni pfukile ni tini laha na nhlikana ni fike ni tshama na yena ngopfu ni n'wi vutisa ku mzayi i nga ka a ku hayi malume ni twa ku vava a mi voni milenge yi pfimbini na mara Beni i vuya ni heleketa ka doctor sweswiwani i ni nyike tiphilisi nga ku ta antswanyana. Se ku landzela mfana luya a ku ri munhu un'wana a yi rhandza ngopfu Masenyana na loko va vula va ku a nga vulavuli a vulavula mara loko a mi toloverile. Se ni te loko ku fambafamba hambi after 2 weeks ne ni te loko na ha tlele navusiku ndahini a fona 11 navusiku. A ku malume Brian se ni nga swi twisisi kahle ni pfuka ni ta haleni 11 navusiku ni fika ni ku ri ni kuma ku ri impela i ntiyiso swisweswo ni tshamile la ndzi ni famba loko ndzilo wu famba ma swi twisisa loko wu fambile ni kuma ku xinyama ni ku a ni ta ni ta pfuxela mundzuku ivi ni famba ni ya kaya se mina ni ri aka vana va vasisi va fambini va hi siyini sweswi mi sale na sivara qhubekani mi va hlayisa hi leswi mi va hlayisaka swona nkarhi hinkwawo ni hela kwalano tatana. Ukuthula kwabangcwele. Lo ukhulumayo apha uThembeka Manjezi usuke Eastern Cape, usuka kwabo uLulu. Size apha bangcwele ngokuthunywa ngabadala, thina sibancinci, kodwa ke kuba bengasakwazi ukuhamba long distance sebekhulile, bathi masize apha kwaBaloyi kule family siqalayo kuyibona iyonke bese sazoBrian isikakhulu. Siyamulela uThixo ngoBrian kwaManjesi. Umthandile umntana wethu kakhulu, wabakhulisa abantwana bakhe engakhethi. Siyayibulela kakhulu lonto. Lonto ithetha ukuthi usuka kwikhaya elinothando nemfundiso. Ndiyahlupheka abangcwele abanye abazundiva ngoba kaloku ndiyathetha andilazi ulwimi lwenu, nondixolela. Silahlekelwe kubuhlungu kakhulu, kodwa ke xa kufike umda besingenokwala thina, xa kubizwa yena bekunganosabela thina, kungako silapha. Kona inxeba lona linzulu kakhulu. Mna ke andinguyo asakhe lo ubhalo phaa kwiprogram, ndingumama wabo abantwana omncinci. Usista wam akasekho, sewashona, shone kwexesha leCOVID. So sekundim ke ngoku okhoyo ongumama wabo kunye noosisters bam abadala abayi-2, but ke bona sebekhulile nabo ngoba mna ndingoyena umncinci kakhulu kubo. Ndiyabulela ukuzoma ndithethe ngoBrian. UBrian bebethandana kakhulu, bebexabana njengabantu bonke, kodwa baphinde baxolelane. Lo muntu uthethela phantsi, unesmile, angeke umqonde naxa esecaphukile, kodwa uzoyimbona uba tyhini ucaphukile lo mntu. Ubeka ke bangcwele kwi-Eastern Cape kuhle, ebeke aye ethanda ulwandle, uyalazi ulwandle yena. Ubeka aye e-Eastern Cape. Andizuthetha kakhulu, ndizonika uAsakhe athethe ngaye. Uphi umhlobo onjengo Jesu, oyakakho, uphi umhlobo, uphi umhlobo onjengo Jesu, Hallelujah. Ndibulisa abefundisi bebonke, ndibulise omama bebonke, ndibulise isirhulumente, ndibulise wonke umuntu wakwaBaloyi. Ndingunosakhe, isister yam uLulu, ndisemveni kwakhe. Ngokuza apha ndazi uBrian kakhulu, ukuhlangana naye nam kwakwazi iJoburg, njengoba singabantu basuke e-Eastern Cape, hlangane naye 2003. Ndizoqala ukuza eholideyini kusisi ndingazi kwanto ngeJoburg. Ndiphelele Eastern Cape kuphela. Ndandimncinci ke ngoko. uThixo uhambile nam wasinceda. uBrian ekhaya besingamthathi, bengandimbizi Brian, ndimbiza isibari. Mna igama lam linguSithandiwe, ndandingakatshati, nangonditshatileyo likatshintshi. Sithandiwe, ndithi sibari, sixoxe ke ngibona abantu sifonelana everyday yonke imihla kwanto siyaxoxa nosibari kakhulu. uBrian andazi uba ndingathetha ndithini. E-Eastern Cape uyile ngo-2012 besitshonelwe ngutata wethu. Ukwazile uBrian uzibonakalisa njengasibari wethu. Sabona ukuthi ifemeli kwaBaloyi ibalulekile empilweni yethu. Saqonda uba ngeke sikwazi uba singezi noba sisuka e-Eastern Cape ukungezi kuzokhunga le mvuselelo yakhe usibari wam. Ndaqonda ukuba noba isimo sinjani ndibona ukuba usisi wam umkelwe ngumntu wakhe, isithandwa sakhe. Ayi, uthandiwe udadethu, uthandiwe bangcwele, ndifuna unixokisa. Uthandiwe le ntokazi yakwaManjezi, umfana kwaBaloyi. Akekho umuntu ongazidina sasingamazi aye Eastern Cape. Mna iholiday neholiday mna ndichithele eJoburg. Ndakhula ndamdala njengoba besitsho abantwana ukuba isikakhulu thina ubudlelwane nobhuti balapha thina sizaziswe nguBrian. Into ezininzi asiripotele ezakowabo kodwa besingazinto mos ixesha elininzi. Wathandwa kusisi wam nguBrian kwaze kwasekugcineni. Ndithi kwifemeli yakwaBaloyi nakusisi mabalale ngecala lenxeba. Kona uThixo yonke into uyayibona, uzohlala esinceda maxesha onke. Njengoba emkile uBrian akazusingela uba uzohlala enathi. Enkosi kakhulu. Ngaza kumsheweta hi vito ra matimba hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Loyi a nga yima laha i Vongi, i ntukulu wa mufi. Ndzi ta hlaya swiluva. Etlela hi kurhula n'wananga, ndzi ta ku tsundzuka hi masiku hinkwawo. Rifu ra wena ri ve xilondza embilwini ya mina, papa wena. Jonas n'wana mhani, i hi sukele hi nga hleketangi, moya wa wena a wu etlele hi kurhula. Jeffrey Sunny Boy, murangaphandha Mayengani na Ndayeni. Ndzi rhandza ku mi xeweta hi vito ra Yesu ra Nazareta, amen. Loyi nga yima laha i ntukulu wa ka Baloyi. Eka malume Masenyana, i siye hi nga eka malume Masenyana hi sukele xitshuketana eka siku hi nga hleketanga, moya wa wena a wu etlele hi kurhula. Vatukulu va wena, eka vatukulu Bongi, Mboni, Bafana, Given, Tiyiselani, Kabelo. Thank you. Namhla siphakathi kwezinye intaba majongo, siphakathi kwemilambo nemilanjana. Nandiba mbilu ya wena ya baba, namhla soyesha umshologu, sizobeka ilembe leqa amanye amalembe ngenxa yokukhalipha. Into esoloko besithi bayidlova kanti bayidlakasa. Imngani wa wena aniri awubula. Listen, let me tell you my son, mngani wa wena uri hawukanyika mali leyi. U ni humese ka ti-problem leliya na tona u ti kombetini swa ku la ka mina a ni ya leyi ni hindela hala u ni langutini wena u fana na Xikwembu ka ba wa mina galagala segala gobedini ntonine mbetsembetse lontsi lontsi 40 42 penati heshe mfonini heshe ntsiswa sajongana mina na wena hi ta fana na mani ngexesha likaxakeka kwedini wamnezisutha kuxelisa unongelemba uyinkunzi malanga exelisa ixego lamaXhosa axelisa exoxwayo ubhangoma mfo umfuse nahala atlele kona umdzwela swaku hi mina mayengana ku na munhu a nga hindza la u ta ku vona cause a hindza yi famba mina na yena hi xavisa ti-CD a ku laveli success yi ngheni ku byela mina a ni la ku mi xava a la ku mi languta munghani wa yena loyi u nga mi teka u mi byela swa ku wa ku rhandza na yena ku believer a swi endleki xexo. There is one secret a ni yi tivaka hi wena na yena uye wa mi jonga na jongana henke ta ku bamba. The eyes catches the beauty, but the heart catches the doing. Umphini loyi na ku byela umphini eyi vanghani vo papa. Yesu Kriste wa Nazareta, amen. Ni xoko vanhu vo tala ve le ku hlamaleni va ku makoti wa ka Baloyi i chomi ya bamkhulu wa yena. Hi swona a ku ri munghana wa mina. Vanhu vo tala va vulavula va ku nsati wa Mayengani a nga na chomi. Namuntlha ni la ku mi byela xihundla chomi ya mina i ni siyini. Brian Masenyani Baloyi leyi ku nga papankulu wa mina a ri munghana wa mina. Xin'wana na xin'wana a ni byela ndleve ya yena. Loko ni twa ku vava a ni byela yena. Hi yena loyi a tiva xin'wana na xin'wana lexi a xi ri mbilwini ya mina. Vo tala a mi tivutisa mo ku hayi nsati wa Mayengani lexi, nsati wa Mayengani lexi. Loko a mi yo kuma nkarhi mi ya vutisa Masenyani a ta va mi hlamusele hinkwaswo. Namuntlha ni lahlekeriwini. Masenyani Brian Baloyi loyi ni nga fika la ka Baloyi va ni komba yena va ku hi yena bamkhulu wa mina a nga ha ri kona. Mbilu ya mina yi tlhavekile swinene. Masenyani a ku ri munhu loyi a ni n'wi rhandza hi mbilu ya mina hinkwayo. A ku ri bamkhulu loyi a hi vonisana xa vusiku na nanhlikani. Loko ni twa ku vava ni n'wi foyinela ni n'wi byela ni ku bamkhulu ni twa ku vava. Loko ni tsakile ni n'wi byela ku bamkhulu ni tsakile. Xin'wana na xin'wana a hi endlela xona loko hi ri ku tsandzekeni. Ni tsundzuka loko ku sungula corona loko ni ri pregnant ya tuva. A ku ri yena munhu wo sungula loyi a nga ni sendela mali ka akhawunti ya mina. A ngo tirha ntirho wo nyawula kambe a swi tiva leswaku makwenu wa yena a ku na income leyi a yi nghena hi nkarhi wolowo. Masenyani Brian Baloyi vutomi lebyi i ni kombaka byona laha aka Baloyi ndzi ta tshama ndzi ri karhi ndzi byi hleketa. Swi tele leswi u nga ni byela swona, swi tele leswi i nga ni tsundzuxa as ni ri n'wana ntsinini. Ni fikelela ka Baloyi ni ya ha ri ntsongo mara ni sure ku mihandzu ya mina va ka Baloyi va yi tiva ende va yi vona. A ni endli leswi hikuva ni n'wana wa ka Ngoveni ni huma a vafundhisini, hi leswi ni nga tswarisiwa xiswona. Va ka Baloyi ni ta tshama ni kha ni mi respecta. Hambileswi munghana wa mina a nga famba, vamakwenu wa vona Jeffrey, Sunboy na Sestere ma swi tiva leswaku mina loko ni fika laha a ni fikangi ni mi teka as vamakwenu or sesi wanuna wa mina. Ni fika ni mi teka la mutini lowu as tichomi ta mina hi xarha xin'wana na xin'wana. Mara bamkhulu etlela hi ku rhula. Mbilu leyi a wu ri na yona na swi tiva leswaku swintsinini u xerile na n'wana wa wena. Na swi tiva ku a vonga a nge fani na wena, a nge vi xiswona leswi wena a wu ri xiswona. Sweswo swi se tshama swi humelela. Mara a va nga teka minkondzo yintsinini leyi ba wena a va ri xiswona. Respecta mana wena, dyondzisa Ntlantla swintsinini leswi wena papa wena va nga ku dyondzisa swona. Na swi tiva ku bamkhulu a ku ri munhu wo rhandza swilo swa straight, a ku nga ri munhu wo huma ndleleni, a ku nga ri munhu wo hangalaka. Namuntlha hi hlangane la i mhaka ya yena. Ni sure ku la a nga kona i tsakini. Vo tala va hina a hi swi tivi ku hi ta lahlisiwa ku yini, mara bamkhulu wa mina namuntlha i lahliwe as nhenha ya la Xawela. Ma va vona vanhu lava nga tshama la xikarhi, loko mo xiyaxiya mi vutisisa ku van'wani va tirha yini, van'wani mo va twa ka swiyanimoya, van'wani mo va twa ku va tirha leswi, mara ka mimiti yo tala a va tikumi va ri kona. Mara namuntlha va xiximile, va xiximile bamkhulu wa mina, va hlengeletana la, va teka nkarhi wa vona wuntsinini lowu va nga na wona, va ta va ta tsaka na hina, hi ku namuntlha hi tlangela vutomi bya bamkhulu. Hi rilile, it's enough. Sweswi i nkarhi wa hina ku va hi khensa Xikwembu eka nkarhi wuntsinini lowu Xikwembu a xi hi nyikile wona na bamkhulu. Ni ri eka wena bamkhulu, vamakwenu wa wena, papa, ni ta tshama ni kha ni va hlayisa, a no tsakisa munhu ni hi leswi ni nga tswarisiwa xiswona. Na khensa. Mxeweta eku titsongahata, a ni lavi ku lehisa, mara ni ve un'wana wa nkateko wa ku va ni hanya na Bot Brian, ende mahlanganele ma mina na Bot Brian ma na sinya lowu nga ta tshuka wu nga suki kohangi, mhaka ku ri i sinya lowu phahlelaka wona. Ni hlangane na Bot Brian dorobeni loko Bena ve a teka mina, ni teka Beni, a ni nge vulavuli mina wena laha munhu un'wana a nga le kusuhi swinene na wena, hi ko mina wena hi nga ta vulavula. Beni i te na Bot Brian ro sungula ku va ni vulavula na Beni music, a nga tangi na munhu un'wana, i te na Bot Brian. Ende na vona a ni vulavulanga na vona, ni fike ni va teka hi movha hi famba, ni fika ni va siya a jarateni ra Zola, mina ni suka ni famba. Loko ni ya vuya ni fike ni vutisa Beni ni ku ri i sure wa ha lava ku tirha na mina na? Beni a ku hi leswi a ni swi languserile. Ya Bot Brian va ni fonerile va ni byela Bra King a ni xapu, ni va byela ni ku no man hold on, va ku a ni xapu Bra King. Okay, a Beni loko a ta ni byela ku ri Bra King ku ta va xapu, ni famba hi fika hi tshama hansi na Beni hi vonisana, mara a nga kona loyi a nga kanetana na nkarhi wa Xikwembu. Ene swi tele leswi ni nga swi vulaka hi Bot Brian, because Beni a tala ku humesa tinghoma hi March, hi Good Friday, hi December a hi vuya ku ri na mhani, a fika hi tshama ka yindlu liya ku ri mina na Bot Brian na Beni hi caucus, and a swi talangi sweswo. Loko hi vona ku maybe hi lava ku hleva Beni, a hi ta n'wi byela ku humela handle, hi sala hi vulavula. Swi tele leswi Bot Brian a va ni tshemba ka swona na swihundla swa voho na vamakwenu wa vona. Ni sure ni vulavula ni ri laha na Jeff a nga va ri kona, na loko Jeff a ri na problem a ni fonela, Bra King mi le kwini? Loko ni kona, a tanani na problem. Na Bot Brian a swi fani, no hlamala loko va ku ri Bot Brian a va nga vulavuli. Mina ni twa Bot Brian a ku ri munhu wo vulavula, mara a va nga vulavuli na munhu njhenjhe. A mi swi kota ku tshama na vona va za va suka va famba va nga vulanga nchumu. Lexi ni nga kombelaka xona ka vamakwenu va Bot Brian, sweswiya a mi khomanise xona, a ni tivi sister ni yi vonile mara na yi voni. A vonga tanela na ku siyana marito man'wani papa wena swi nga endla u kuma ku ri A va nga swi koti ku ku byela. Papa wena xikhongelo xa voho xo hetelela a ku ri ku Xikwembu ni tlherisele ka miri wa mina ni va na matimba ma ku kurisa vana va mina. Loko swi ni tsandza a ni kombela ku lava ni hanyaka na vona va sala va ni hlayisela vana va mina. Papa tsongo wepe xin'wana na xin'wana i kona Beni. Nga tshembeli ka hina hi nga tala la. Loko hi suka la swi herile, hi dya nyama hi famba, ya sala hi hlupheka na makwenu va buti wa wena. Hina vo tala hi ngo tori laha ta va hi ka ku byela mavunwa, hi ta va hi nga ha ri kona. Papa wa wena a ku ri munhu wo rhandza vanhu, a ni ri i va papa wa wena, kambe hanya na vamakwenu wa papa wa wena, na wena swi ta kota ku ku lulamela. Na khensa. Inkomu ka hikona. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste. Haleluya. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ko va ku vuya timemory to tala loko Bot King va ka va vulavula ku va swo tala. Okay, xo sungula mo ni khensa vafambisi va ntirho va kereke ya Banner for All Nation na xo ku na kereke ya ZCC la tiko ra ka hina ya Tuva na Nyeleti, va ka masipala va vukosi, va ka Jesi na va ka Majezi. Swa yelana swi swa kona, ma swi twa na n'we i Jesi na Majezi. Manager ya mina Bra King, Howard Mashaba, TP Nguna, King Shaft, Seskesan, Seskit, Malum, Ngoven, Chabalala, Mankos, But Jeff Kos, Mr. Mtsenga, Man Mtsenga, Anokumsiya phela. Badabula ndaba msanda ndaba bakona na But Ishmael, nibone na Ken Bevula nkambi ya mina la na But Themba Nyathi. Okay, ngoba tinkambi mngoyimanyana nasikiza vuyela kwala. Nkambi imwanyana ikwila anakumtaku hey aningo singanda bangene ngari kubaboneni. But Themba Nyathi mngoyimisa boko bambona ibola boyimbelela kusitalunga. Kumbe nikombela mtsinela haleni batambona kahle. Ikwena Ken Bevula tanani. Sesivuyelwa tanani. Isikwiza vuyela ngata boti hlongo. Vangani va mina na family ya mina leyi nga la masofeni. Ntirho lowu ni nga ta wu kota loko mi nga ri kona. Vanhu va tiko va nga twi nga ku na swi kota, mara a ni nga ta swi kota. Na khensa swinene vachomi, na khensa kwala na maxava lomutsongo. Ya na khensa swinene na bangonyi leyi na mathe kwalani, na khensa swinene a ni nga ta swi kota. The big animal na khensa Body Steve va khome hi swin'wana na swin'wanyana, Stephen Kuri Ngamlela ni khensile swinene. Na n'wina hinkwenu lava mi nga hi tiyisa kusuka ku sungule nkosi lowu, na khensa. Ha khensa hina va ka Jesi, ha khensa hina va ka Baloyi, ha khensa hina va Mthondolovhana. Bo Themba mi nga tshinela mi nge enyana Malum Babs Bevula, va vula Malum Bevula. Yes, kumbe nga seri mic kwala mi nga va xeweta. Xiyimo xa wena xi tsakisa valala. Loko va hlanganile va tihlekisa hi wena. Swa vutomi swa wena Yesu wa swi tiva. U nga se lahla thawula yimela Yesu a fika. U nga lahli thawula yimela Yesu a nghenelela. Hayaya. Swi ta lunga mama. Inkomo leyin'wana Jojo Mbaliso Bifelo wa xikwengele marambani ri nga tlheli. Laha ni ti ku seketela Baloyi but n'wana mhani ka mina Bifelo ta nga ri kona handle ka wena. Deep down na swi tiva hambi ndlela na navusiku ku ri u ni pfuni ngopfu a ni nga ta tiveka handle ka wena but ti ku khomi ka xikatla va ka Baloyi mi va makwerhu hinkwenu a hlayisaneni. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Hosi Yesu. Amen. No rhandza ku khensa nkarhi lowu na ku va ka Baloyi a mi lahlekeriwanga mi ri wexe. Na mina ni vile wun'wani wa nkateko ku va ni tivile buti Brian. Na hina hi twa ku vava. Hi mina Vuyelwa tele ta seketela Benny Mayengani. Ma swi tiva ku ni tirhile na vona, ni tirha na vona kumbe na ta tirha na vona hi swin'we hinkwenu hi twa ku vava. Inkomu. O khensile. Loko va ka va famba hina vahaxi va ka Munghana Lonene, sesi Nkhensani na sesi Lindi Diva, mi nga ta swa kala phela ku va mi vona hi. Phela ni n'wina mi haxa moyeni a mi fani na hina hi yimbelelela ku lo vanhwini. Just a mo fika mi wave voko va ta mi vona. Tshinela na haleni. Hi fanele mi acknowledge hi. Ta ku va hi introduce ku no intro. Yeah. Yeah. Hi hlangana hi xiyimo xo ka xi nga ri kahle ni kha ni mi xeweta hinkwenu kusuka eka mune wa timheho ta misava Mehemeli Ndiva nsuka ka Munghana Lonene FM tani ta khoma muti kumbe ndyangu wa ka Baloyi xikatla tanihileswi ku nga munhu loyi hi tirhaka na yena a ri kule na le kusuhi nkarhi wun'wana ni mhaka studio. Se hi swo sweswo a hi chavelelekeni hinkwenu hi tlangela vutomi bya makwerhu. Avuxeni. Meheme Khensani wa ka Nyango. Buti Benny va swi tiva swa ku ni chava vanhu vo ni sukela. Loko ni teka buti Benny hi mhaka ku buti Benny va tirha na bava ka hina a ni tanga hi swa ka munghana ni te hi swa bava ka hina. Mo va lava hi matihlo hi yena nuna wa ku saseka ku tlula vavanuna hinkwavo lava nga la. Hi yena bava ka hina yaloye. Love him va ku vona nkatanga. U vona ni mi byerini ku a nga tluriwi. Me ni ta vulavula ku tlula na mfundhisi. Mfundhisi loko ku ri ku mi ta chumayela mina ni ta vulavula ku tlula na n'wehe. And then kombela ku mi ni nyika nkarhi wa ku ni vulavula hi buti Masinyana. Hi ku ni nge wu kumi nkarhi wun'wanyana wa ku vulavula hi buti Masinyana. A ni ku buti Masinyana. Buti Masinyani n'wana mhani na khensa. Buti Masinyani okay van'we la xawela ma swi tiva ku loko ni ya Joni van'wana mi nga swi tivi. And sesi Khensani hambi a ka radio a ni nga vulavuli swona. Loko ni ya Joni ni vuye ni fika ni va gangster. Mi twa kahle. Loko ni ya Joni ni fike ni khoma swibamu. Hi luya wun'wanyana a ni yiva na yena. Yima va ku vona. Hi fika hi nga swi endli kahle. Lowa mfo a tsutsuma loyi na lavan'wanyana i ri na vona. Mina hikuva ni ti byela ku ni nena ni khome xibamu va khoma mehe. Se boti wa mina i tlange role yikulu ku ni huma jele. Loko u nga ri boti Masinyana a nga kota ku a vulavula na family ku a endleleni leswi hi ta kuma tiloyara misa loyi a ta huma jele. I nge mi nga n'wi tivaki Benny Mayengani, i nge hi 2011 ku nga vangi na Benny Mayengani. Boti Masinyana ni kule na vona, mina tigongonda ngopfu, ni fike ni va kuma ndleleni kwala xikolweni, famba na vona ni tlhela ni fika ni pasa matric, ni va siya va sala va pasa. Hambi hi 1984 loko ni ya dya vuswa ni ye na vona. Boti Masinyana a hi tlela mbedo wun'we, a hi dyela plate yin'we. Boti Masinyana n'wana mhani i ni hlayise ngopfu. After ku famba ka mhana mina a ri close na mbilu ya mina. Okay, ni vuye ni vuya a jele. Mhana mina a ku nga ri munhu wo vulavula marito yo tala, a ku n'wana mina u nge fumi hi nkani. Marito lama ku fika nyamuntlha ni la ku byela na n'we van'wanyana, ni twa ku nga ku mi le ku swi beni ku munhu a nga fumi hi nkani. A swi khataleki ku u tirhisa nkani ya xibamu or u tirhisa nkani ya yini, as long as i fostela ku va na mali swi ta dlina swi ku hoxe kheleni. So ni vuye loko ni ri jele, me loko na ha kula na ti sasekile ni ti bela eskel, mara na sweswi na sasekile ku ma swi vona ku lava va nga yima kusuhani na mina va vavisekile. Na languta ende ha ringana mina vo va 79. So lexi ni nga xi vulaka i ku Boti Masinyana va endle swo tala evuton'wini bya mina. Loko swi nga fambi nkarhi wun'wanyana hi tshama swin'we na va Squeeze, Squeeze na Cancer, na Cancer Squeeze, mana Avonga, mana Ndivi na Cancer swinene. Na nsati wa mina mana Tuva lowu lovoriwa hi 100,000. I kwini nkatanga? I kwini nsati lowo durha ngopfu la Gazankulu? Hi yena ntsena a nga lovoriwa hi 100,000. Wa gingirika i lovoleriwe swona. Ya va ka Ngoveni, hayi ntombi ya n'wina yi le ku gingirikeni, ya swi tiva ku mi dye mali yo tala, ba Simon mi dye mali yo tala. Se na khensa na yena ku va a ni sapotini ti-bouncer, na khensa swinene. Boti wa mina u vabyile swinene from uma 2003, a ri na problem ya kidney failure. So a nghena swibedhlele a huma a mo vona a tsakile, ku lo fika nkarhi se ti-kidney letiya ti nga ha tirhi hinkwato. Loko ti-kidney ti nga ha tirhi, ngati a ya ha circulate, a ya ha fambi kahle, munhu wa kukumuka. Sweswo swa hi mukhuva lomuya, ti-complication ta kona ti tele ngopfu. Phela ni vulavula xilungu ni na degree, ti tele ngopfu ende sweswi ni register honors. Se boti wa mina i vabyini. Ni tsundzuka siku ro hetelela loko ni hambana na boti wa mina 2 hours before a lova. 2 hours before a lova hi khongerile na boti wa mina, hi ku mhana mina va hi dyondzise ku khongela. Ni khongela ni heta, a helela hi matimba. Ni ve na yena la ka emergency siku hinkwaro, a helela hi matimba ku ni massage, ni endle leswi, ni hundzuluxi ya ni karhi ni swi endla. Mara na doctor loyi a n'wi pfuna ku ri mulungu a ku sweswi mo yimela nkarhi, hi ku loko ti-kidney ti nga ha tirhi hinkwato munhu a swi talangi ku a hanya. Se swi vuye swi ni twisa ku vava, ni swi twisisa ku ho ni khongela na yena. Ivi loko ni heta ku khongela, yena a ya mahlweni no khongela, a ku Xikwembu loko ku ri ku ri ni dyohele munhu emisaveni, a ni rivaleli. Loko ku ri ku ri ni ku dyoherile, ni rivaleli. Marito yo hetelela a ku Xikwembu a ni kombela ku mzimba wa mina wu vuyela vutshan'wini. Na mina ni ta kombela ku lava ni hanyaka na n'wina, loko ni twa ku vava mi ni tsundzuxa Xikwembu, hi ku loko munhu o hundza la misaveni a nga vulavulangi na Xikwembu, laha a ya kona tindlela ti nge basi. So i fambile boti Masinyana, a vonga ndive. Ni kombela mi nga xanisi mhani loyi, mi nga xanisi mhani loyi. Loko mo n'wi xanisa mhani loyi, i ta famba a mi siya, mi ta sala mi nga ha ri na munhu. Hlayisani mhani loyi, mi n'wi kombeta rirhandzu ro tlula leri a kombeta hi nuna wa yena. Bot Brian a va n'wi rhandza ngopfu nsati wa yena wa vona swinene ngopfu, ende na swi tiva, ende na hina va ndyangu ha swi tiva. Leswi ni nga xi vulaka Squeezer i ku homework ya mina na yi tiva. Evuton'wini munhu un'wana na un'wana i na register. N'we mi nga ta laha ni mi tshike ka register. Vanhu lava ku sapotaku u tshika ka register. Na mehe na register ya mina na buti wa mehe, ni fanele ni endla register ya mina na vana va yena, hi ku mhana vo a nge swi koti a ri yexe. Sesi Ndaheni, Jeffrey na Sunboy, se Masenyani tintanghu leti a nga ni siyela tona i tikulu. Papa mina Mafemana, tintanghu leti Masenyani a nga ni siyela i tikulu, mara ni ta ti mbala, ni ta ti boha, ni ti kokakoka, ni tiya ni va bava wa la kaya. Loko ku famba mhani, ni kombela xi xin'we ni ku leswi mhani a lunghise xiswona, a no kombela ku ingaku Xikwembu xi ngo ni nyika hafu ya mbilu ya yena. Buti Masenyana, ni kombela portion ya mbilu ya wena ku ni ta kota ku tintanghu leti ni nga ti mbala ti ringana, hi ku mina sweswi na ha ri hava wo rilela ka yena. Sesi Ndaheni i mhani wansati, boti a ni rilela ka yena, a ni vulavula na yena ti-problem, a ni kombisana na yena xin'wana na xin'wanyana, a ri advisor ya mina. Buti Masinyana, na khensa n'wana mhani ku va ni hanye na wena. Mafemani mi nga vileli, ni kome vhele ku loko nghena corona ni vhe ni ti vuyela kwala kaya. Wexi corona hi ti hluphekerini vanhu va Xikwembu, heyi hi vhe hi vuya hi ta tshama la kaya. Ni tshama na yena mukhalabye loyi, ende xi ni tsakisaku vamakwenu wa yena va ta va ta n'wi vona, va papantsongo va ka Jesse, yena ni mahlweni no tala, va mhantsongo va ka Hlongwane, va Khazikoti, yena ni mahlweni mi va na hina hambi xiyimo xi ka xi tika. Na khensa swinene vakhandziyi va nhlonge hinkwenu, ni khensile nseketelo lowu mi nga hi nyika wona wa chavisa, mi hi tiyisile mi va na hina. Mi hi rhumela marito yo chavelela. Ni twa onge na danki a yi ringani. Mi hi tiyisile swinene. Na khensa swinene Hoti Masinyani, Hoti Jonas loyi a thyiwe vito ra papa Ntsongo, I guess, lava nga lovela Neil. Bot Jonas a wu ri wanuna, a wu ngo hola mali yo tala mara a wu kota ku hlayisa vana va wena. Jeffrey na Sunboy ingaku na n'we mi nga fana na Boti Jonas. Loko mi ri na nkingha mi byela mina, ende swi boha ni swi kota hi ku ni bava bava swi boha swi kota, a nga tsandzeki a vonga swi boha ni swi kota hi ku ni bava ndivi swi boha me ni tlela ni nga dyangi kun'we mi tlela mi dyini ni bava. Tintangu leti ni nga ti mbala i tikulu mara ni ta ti kota hi ku ni n'wanuna ende ni bava. Loko sungula mina ni rila va ta rila hinkwavo. Voice ya mina yi fe ngopfu exi, ni yimbelele ngopfu December leyi a yi la ku vuya. Na loyi a nga le ku ni filmareni laha, i kombela u yima eja. I Hlawu Chauke, Edo Gupta i n'wana Skhiza. Loko ti-producer ta mina ti vuye ti ni jikela, i vanhu va jika la misaveni, ni ye ni ya ti lavela unknown ku nga n'wana Skhiza, ni tirha na yena. Ende Hlavu ni ta tirha na wena waya waya. Mina hi mina xiringa na tinhloko timbirhi na nhloko yin'we, ni nge pfuki ni ku jikerini hi mhaka ya vanhu lava va ni jikerile, ni nge pfuki ni ku jikerini hi mhaka ya munhu loyi a nga duvula tibule ta 16 ti tsandzeka ku ni dlaya, a heta ku a hi tshame hansi hi vulavula. Ni nga phunta, ni nge phunti ku fana na lava vulavulaka. Me ni tiva ntiyiso mina na mbilu ya mina. Loko xi fika liya xi ri na 19 years, hi xona xi nga chava malambani, va swa ni fanela, va phuza ni famba, va ni happy. Tiko ra ka Gaza i n'wana Sira Sam Skhiza loyi n'we vakulukumba mi tiva Sam Skhiza, i n'wana Sira Sam Skhiza. Na khensa the Gupta, tshama hansi. Ni khense ngopfu mo se hi ta siyela mfundhisi hi ku na sure ku ni vulavule ngopfu na vanhu se va twa ndlala. Ku lahla hi lahlini n'we mi nga fika late, se loko ku hela swi herile, hi khensile. Ta kombela hi ba ngoma leyi hi tima hinkwerhu hi cina hi celebrate vutomi bya Jonas. Ni kombela vaboti va ta haleni va sesitela. Banga tawa kwa kwale. Ala ngene. Swi kahle hi mpela ku ti lavela vanghana evuton'wini. Loko se swi endlisa leswi swi tlhela swi saseka. Amen. Hi ta kombela Bishop Sambo va ta emahlweni. Amen. Na mi xeweta vito ra Hosi na Yesu. Amen. Hi? Amen. Va ndlala. A ku na ndlala la ni ta dya. Rhandza ku khensa Xikwembu nyamuntlha na nhlekani loko ha hlanganini hi vone tinghohe ta vanhu va ku hambanahambana. Loko va tlangu a hi ta ku Brian endle kahle ku hi kombe vanhu hi vona van'wani lava a twa loko va karhi va vulavula hi nga va tivi ku vanhu va muhlomuni nyamuntlha hi kote ku va vona va karhi dya. Se lexi ni nga yimela xona ni tele ku yimela kereke tanihiloko a hi nghena hi kondza na ndyangu lowuwani. Loko hi sungula ku kondza na Manjubeke, a hi va vitana va Manjubeke vo za va famba a ku Manjubeke. Va Manjubeke ni vula mukhegula wa ndyangu lowuwani. Va mana Brian, va mana Mayingani, va mana Sunboy, va mana Ndaheni, va mana Jeffrey. A hi va vitana Manjubeke. Ni lava ku hundzisela switsongo hi va Manjubeke ni nga si nghena ka Brian leswi a hi kondzisa swona na yena a kerekeni. Loko mina na ha ku fika laniwani hi kume va Manjubeke va ri kona va ri mhani lonkulukumba a hi rhandza ngopfu tihove. Loko va vuye na tihove kun'wana a hi te hi ta dya kasi tin'wani va huma na tona tikhobeni. A kerekeni a hi nga si ponisiwa hi tiya a ho tiyela. Se sikun'wana va ka hina va ku a hi fambeni a bringa tikhobeni va mukhovi na va ra mlidya va nge mi voni. Va hi nyika mali va tlhela va hi hakelela hambi a ku ri 10 cent ku Black Butter la va hi hakelela hi ngungumela hi famba hi ya dya tihove. Xa ponisiwa N'wa-Jubeke. Loko xi ponisiwa xi teka Jesu hi twa ku na tikhoba la xa wela hi ta laha kaya hi tiva ku hi ta kuma tihove. Loko hi ti hi ta fika ku tihove ti kwini va ku ta ku huma kwini a tikhobeni a mbuyangi na tona na va ku mani va na ngheni mina xo mina ni ponisiwile ni teka Jesu tanihi muponisi. A va ri na xirimi phela. Se hi sungula ku kengerela va ku mhani fani na n'wina vo ya hala na hala mi nga ku tivi ku mi ya kwini mina ni ya kerekeni a na ha yi. Hi hleka hi va hi hundzuka hi teka Jesu tanihi muponisi manjheni. Se manjheni ya nghena aka Brian. Brian van'wana na van'wana va ta n'wi vulavurisa leswi a va n'wi tivisa xiswona. Ene loko munhu a vulavula leswi a n'wi tivisaka xiswona hi nga n'wi soli hi leswi a n'wi tivisaka xiswona. Brian a loko a ha ri n'wana wa Sunday school mfundhisi Mkhova ku ri va dyondzisa Sunday school va jika na vona va heta va vitana mhani Risenga va jika na vona va ri vana va Sunday school. Swa fika se va va vantshwa mfundhisi Mkhova va jika na vona muntshwa ma swi tiva ku ri ku ta va muntshwa ene ncinci. Vantshwa loko nangute tlhelo wa ha nangute hala i ta ku tlhavi ri byanyi hala nhlaneni loko u hundzile ku nga swi tivi ku tlhavi hi mani i muntshwa yaloye. Se loko mfundhisi Mkhovi va twa ku tlhaviwa mihlana leyiwani va sungula ku mhani Sambu mhani Risenga vhiki leri i ra n'wina ra vantshwa vhiki leri taku ra n'wina ra vantshwa. Hi laha ni nga kota ni fika ni dyondza Brian ku i munhu wa njhani. Mara a ni ta laha ka ni n'wi vona se ni yena n'wi dyondza kahle loko se manjheni ni karhi ni ri na vona ka vantshwa. Brian a nga ri munhu wa ku vulavula a ri munhu wa ku miyela leswi mi n'wi vonisaka swona lahaya loko a nga simayileki a ndlisa sweswiyani a miyerisa sweswiyani. Loko tshika digide hi xin'wanyaninyana a ku n'we i hetile mi ta hlekelela n'we hinkwenu ka n'wina ya miyerini. Siku rin'wana la ka vona ni ri Brian hi pfuleli ntirho ni nga mi byeli ku ri i ta yini marito ya kona no twa loko a ku amen. Ni sungula ku n'wi twisisa ku munhu loyiwani a nga cinci hi munhu i ku miyela ka yena ka ntumbuluko. Ni jikanyana na vona ni swi twa ku ri ka vantshwa ku na biriviri ni cukumeta ni tsutsuma ni tlhelela ka va mhani ku sala mhani Risenga na mfundhisi Mkhovi va sala va kaka na vona va za va. kuma mitirho va heta swikolo va tsutsuma va ya mitirhweni. A ku ri munhu wa ku miyerisa xisweswiwani. Ni ta vulavula hi vana va laha kaya, ni ta nghena ka Mayengani. Mayengani a vulavula loko i n'wi dyondzisa aka vantshwa a ta ku langutisa mara tintiho ta yena ti karhi ti chaya xitulu. Loko i ya n'wi vutisa ku a ni ku yini, i to ba tijoku i hlekelela byi rivala leswi a wu fanele u n'wi vutisa leswi u faneleke a ku hlamule swona, hi ku a nga ku twi yena i le ku chayeni. Miyisano ya wena leswaku chaya i swi sungule kwele kerekeni. Hi Sonta a ta na swigogogwana swa yena a fika chaya, hi hleka hi nga swi tivi ku ri ku na mihandzu yin'wana leyi kulukumba leyi nga ka yena. Loko i hlangana na yena ka vantshwa a nga tiva swona swigogogwana a ta chaya xitulu. Se Brian a hanyisa xisweswo, a ku ri munhu wa ku miyela. Loko a vulavula a to ku hlamula kan'we kumbe kambirhi a miyela. Hi leswi a hi ri xiswona loko mhani Jubeke se manjhe va teke Jesu tanihi muponisi, va kukula ndyangu wa vona hinkwawo ku nga vana va vona, va ta na vona kerekeni. Ku sala madala yi sala yi ri yoxe laha kaya. Loko fika Nsonta va ndlela madala swakudya va yi siya na muti yi ri yoxe va ya kerekeni. Yi za khalabye yena yona yi ku, me ni karhele ku sala ni ri nexe, yi landzelela. Hi na vona mukhalabya ho ka hi nga ri na vona sweswiwani hi ku se manjhe va kurini, mara a hi va cukumetanga, a va hi cukumetangi, a va cukumetangi Xikwembu. Mayengani loko a ku i mbale tintangu, ina i mbale tintangu ta ba Mafemani, hi ku Mafemani se manjhe va kurini, boha ti tiya ja ya mahlweni. Ni twa xivulavuri xin'wana sweswi loko xi vulavula xi ku loko wo yingisa leswi nga ta swi vulavula hi vanhu, vanhu lavawani loko va suka laniwani va famba va ta ku siya i hambane na ndyangu wa ka Jesse. Loko wa ha yingisela vanhu loko va ku xisetela va ku hi ta ku pfuna, loko na ti-problem ta na ka hina i sukela ndyangu wa ha caca munhu la nga Durban. Loko a za a famba i ta pfuka u nga n'wi vonangi hi matihlo. Tshama ka Yesu, tshama ka vatswari va ka Jesse va kona. Loko ri na tinkingha langutani Xikwembu, langutani na vatswari laha kaya, va ta mi pfuna tanihi vana va Mafemani wa Jesse. Amen. Se Xikwembu xi mi pfuneni xi mi katekisa i marito yo huma ka kereke leswaku hi ta va hi ri na n'wina, na n'wina vana ni na hina. Loko mi vuyini tanani kerekeni, mi nga tshami laha kaya swi helela laha kaya. A kaya ha famba laniwani hi lo vhaka, a hi le ka va munhu laniwani, ha famba hi ya kaya tilweni. Sweswi mfundhisi va ta sikima va vulavula, va tala ku mi byela ku lunghisani tindlela, un'wana na un'wanyani a lunghisi ndlela ya yena ya ku ya nghena kaya tilweni. Hinkwenu hi ni hi nga kona laniwani, i na mali a wu na mali, i dyondzekini a wu dyondzekangi, i na yini a wu na yini, khomelela ka Yesu hi ku siku ri ta ku fikela na wena. Leri siku a ri fikelangi jale ra ka Baloyi a ri yexe, minduku hi wena, mintwana hi mina, minduku hi luyani, hona ku heleketana. Mara a hi langutiseni ku ri se hi langute kona, hi languteni ka tilweni, Xikwembu a xi hi pfunile xi hi katekisa. Amen. Hi khensile mi ve mi vulavula hi ndlela yo ya kahle, hi vone na ti-orators ta ku hambanahambana, va Benny Mayengani ma vulavula swi kahle, hi dyondzile. So sweswiwani i nkarhi wa ku va hi ya mahlweni ka Xikwembu, hi ya twa leswaku Xikwembu xi ri yini endzhaku ka nongonoko lowu a hi ri na wona wo leha wa ku vulavula ka vanhu va ku hambanahambana. Loko hi ta va va hi tekela risimu kumbe risimu ra kereke, hi ta va yimisa nandza wa hosi mfundhisi Mukhovi, va ta va va ta hala mahlweni va ta hi nyika rito ra Xikwembu. Yeah, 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 yeah. I'm all. Xiyimo xa wena xi tsakisa valala. Loko va hlanganile va tihlekisa hi wena. Swa vutomi bya wena Yesu wa swi tiva. I ku ri n'wina vana va mukhegula mama Ila Baloyi lava va nga tlela, may your soul rest in perfect peace. Nga humi aka tintswalo kumbe mavokweni ya Xikwembu. Still a ni ta vula ku ri please don't make that mistake, because aka Xikwembu ku na ku hlayiseka. Marito lama ni lava ku byela va Benny, va Sunboy, va Jeffrey na vatukulu va mukhegula laha a nga lova la mutini, ku ri let's go back to the drawing board. A hi endleni vuxaka na Xikwembu, a hi vuyeleleni aka Xikwembu. Xikwembu xi ta hi pfuna, xi hi katekisa. Hi marito lamawani a ni lava ku ri muti lowuwani loko mukheguli va lova va siye that legacy, and that legacy was simple and clear, ya ku ri salani vana va mina na vatukulu va mina mi ya akerekeni laha mukhegula a va nghena kona, kereke ya Bena for All Nations Miracle Center leyi nga sunguriwa i the late Dr. Bishop Sambo Caswell. May his soul as well rest in perfect peace. Without wasting much more of your time, and kombela ku ri with the limited time that I've been given, strictly 10 minutes, hi ya twa rito ra Xikwembu from the book of First Kings chapter 2. Then we are going to read only verses 28, 29 and up to verse 30. I'm going to request Mr. Sambo SI ku ri va hi hlayela yona hi Xitsonga. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. 28 yi hlayeka hi ndlela leyiwa. Loko timhaka leti ti fika etindleveni ta Yoab, a tsutsumela eka ntsonga lowo hlawuleka wa hosi Xikwembu, a fika a khokhomela timhondzo ta altari, hikuva a seketela Adoniya, hambileswi a nga seketelangiki Abishalom. 29 Hosi Solomon a tivisiwa leswaku Yoab u tsutsumele eka ntsonga lowo hlawuleka ni leswaku u le altarini. Hi loko a rhuma Benaya n'wana Yoyad, a ku: "Famba u ya n'wi juma u n'wi dlaya." Benaya a ya nghena eka ntsonga lowo hlawuleka wa hosi Xikwembu, a fika a lerisa Yoab hi vito ra hosi Solomon, a ku: "Humela handle." "E-e, ndzi fela kwala," ku hlamula Yoab. Benaya a tlhela ni nhlamulo leyi eka hosi, a yi tivisa leswi Yoab a vuleke swona. Baba, leineng le le botse la Morena wa ka e leo Jesu Kreste wa Nazareta, Alpha le Omega, the creator of this planet. Dear Heavenly Father, I want to thank you in this morning. You are the good loving Father. You are so great, you are so marvelous. As your servant, in the name of Jesus, I'm praying for the anointing upon my lips. Leineng la Jesu Kreste ke rapela pelo e nngwe le e nngwe, batho ka moka ba ba loka mo lapeng, gore lentswe le ba le kwe, ba šome ka lona, ba phele ka lona. Papa, re a leboha. Bless each one of us in Jesus' name. Amen. Ku ve na minkarhi yin'wanyani loko a Israyeleni a ku fuma Solomon, after va ba yena va lovile David. Now Solomon took the reign, a fuma. Now aka vurhangeri bya yena ku ve na ti-challenges, because David a ri na vasati vo hlaya na vana. Of course, a ku ri na un'wani va ku i Adonia. Right, loko David a lova, a Israyeleni a swi ri clear. Ku ri Adonai ku ta va yena hosi. Unfortunately ku vekiwa mani David a veka mani Solomon. So mhaka leyiwani yi endla ku ri le Israeleni ku va na two camps. A ku ri na van'wanyani a va sapota mani Adoniya ku ri ku va yini ku va hosi. Van'wanyani a va sapota mani a va lava ku ri Solomon ku va mani ku va hosi. Now, of course, he was ordained. And this thing, ibe imuhlupa manyani a yima na mani a ri ka camp ya mani ya va Adonai. Loko a twa ku ri no Adonai a nga ri kona va n'wi dlayile because a ku ri camp ya ku oppose leadership ya King Solomon. A ku swa antswa ni mina ni endla yini ni baleka ni tsutsuma. Hallelujah. Mara ku na mhaka yin'wanyani leyi a nga yi endla nkulukumba leyiwani ya kahle. I like it. A ku a ni lavi ku tsutsumela kun'wani, a ni lavi ku tsutsumela overseas. A ku ni lava ku tsutsumela aka yindlo ya Xikwembu kumbe kerekeni ya Xikwembu. Hallelujah. Now impela a tsutsuma. Se wa swi twa ku ri na yena is the next to be killed. A tsutsumela kumbe a balekela ekerekeni. No, the report ibe yi kumeka ya ku ri no Solomon ku na un'wanyani Joab na yena a yima na Adonai i tsutsumele kwini? I tsutsumele a kerekeni, i tumbele kona, so to say. A messenger was sent ku ri a ya le kerekeni a ya a endla yini a n'wi vitana ku ri a huma aka kereke. But ku na marito man'wanyani a nga ni tsakisa ngopfu lava nga hlaya Mr Sambo. I ri loko that messenger a fika kerekeni a ku wena wa laveka, hosi i te ni vuya na wena, dead or alive. Now this man Joab, he replied in this way. A ku mina la a ni humi, la kerekeni a ni humi. Ene va ri a ngo lo tshama ntsena, va ri a khomeleleni aletara ya Xikwembu. Hallelujah. A ni humi la kerekeni. Loko ku ri ku ri mi lava ku ni dlaya, swa antswa ni fela kwini kwala kerekeni. Hallelujah. Masungulo ya timhaka a yi probleme. Problem i mahetelelo ya wena ku ri xana vutomi bya wena i lava ku ri byi hetelela njhani na. Swi nga endleka Joab a ku sunguleni a swi nga tshamisekangi. Swi nga endleka Joab a nga lunghangi like every one of us here. But ivi a ti byela ku ri now is the time ya ku ri ni endla vuxaka na Xikwembu. Loko ku ri ku ri va ni dlaya, swa antswa va ni dlayela kwini emavokweni ya Xikwembu, ni tsutsumela ekerekeni va ni dlayela kwalaho. Ni vona ku ri kereke i ndhawu kumbe is a place leyi ni vonaka ku loko ni lova kumbe va ni dlaya swi ta va swi ri kahle. Ni lava ku heta hi ndlela leyiwani. Hi le ku hanyeni va ka hina ku na swilo swo tala swa misava leswi swi diroke attention ya vanhu. Nkarhi wun'wanyani as vafundhisi karhi hi vulavula swi tikomba nga ku we are wasting your time, but I am here as a servant of God ku ri na wena dyambu ra pela kumbe ri ta ku phelela. Mara Joab, he made a wise decision. A ku mina ni lava ku fela kwini a kerekeni. My question is, n'wina mhani mi lava ku fela kwini na? N'wina papa mi lava ku fela kwini na? N'wina sesi mi lava ku fela kwini na? N'wina boti mi lava ku fela kwini na? Mhaka leyiwani i toucha i khumba munhu un'wana na un'wana. Hi nkarhi wa ku ri munhu un'wana na un'wana a decide from now going forward ku ri ni lava ku endla vuxaka na Xikwembu lexiwani. Ni lava ku fana na Joab loyi a nga vulavula marito lamawani a ku loko va ni tsutsumisa Va lava ku ni dlaya. Ni lava ku fela kwini a kerekeni. A ni lava ku fela kun'wana na kun'wanyani. Mana ni vona nga ku fela mavokweni ya Xikwembu swa hakela Mr. Sambo. Ni vona nga ku fela ni khomelele aletare ya Xikwembu ku nga a holy place swi ta ni hakela. Unless ku ri ni fela kun'wana na kun'wanyana. Fela in wrong places. Mara Joab u te no, I want to make a decision ya ku ri vutomi bya mina byi hetelela byi ri kwini, byi ri kerekeni. Loko va ni dlaya va Solomon and his troops a va ni kume ni ri kerekeni va ni dlayela kona, because a kerekeni ni le ka mavoko ya kahle. Mo ni heta hi ndlela leyiwani va ka hino loko mi teka Yesu mi le ka mavoko ya kahle. That is why David a vulavula ku ri the Lord is my shepherd and I shall not want. A vona ku ri no, loko Xikwembu xi nga ri kona a ku na ku hlayiseka. Ku na vanhu van'wanyani va tshembela eka swilo swa vona, but I am here as a servant of God ku ri swilo swa hela, mizamo ya hela kwala misaveni. Why mi nga tsutsumeli eka Xikwembu na? Why mi nga tibyeli mi vula ku fana na Joab a ku ni lava ku fela a kerekeni? Hallelujah. Amen. A ni karhi ni vula a ka ti-graveyards in the morning ku ri loko mo endla research kumbe a mini research leyi ni nga yi endla mina mufundhisi Mukhovi, tikereke leto tala ku tele vamhane na vantshwa ene va papa va kona. We are concerned as servants of God. We are concerned as pastors ku ri va kwini va bava na va kwini va bava lava a va fanele va ta va ku na hina hi lava ku fela kwala kerekeni. I am challenging you, my father, wherever you are. I am challenging you, my sister, wherever you are. That is high time. Make up your mind. Go back to the drawing board. U ku a ni endlaki swona. Xikwembu xi ta ku rivalela, xi ku khomela, i ku na mina ni lava ku fana na Joab wa ku a ni lavi ku fela aka ndhawu ya rongo, ni lava ku fela mavokweni ya Xikwembu kumbe a kerekeni. Let's close our eyes. Hi lava ku khongela Xikwembu xi hi pfuna. Swi nga endleka nkarhi lowu i karhi chumayela as vafundhisi, mi karhi mi vulavula ku hayi leyi dya nkarhi. Mara ni mo ni mi byela ku loko mi famba ni la misaveni, loko rifu ri fika ri nge fambi na n'wina na chomi ya n'wina. Chomi leyi mi karhi mi vulavula ku yena ku hayi mfundhisi wa rhasa yi dya nkarhi. Let me tell you, i ta famba i ri one. Mhaka leyi i na nkoka ya ku ri i lulamisela laha ya ku kona, because ku na tihele and then ku na tihele. So Xikwembu a xi hi pfuneni. Let's close our eyes hi khongela Xikwembu xa hina xi hi pfuna. Baba leineng le le botse la Jesu Kreste wa Nazareta, re le bone ko e botse ya o dula this morning Papa. Wena o Modimo ebile wa ope maaka. Jeo le apaya Modimo wa ka le a tswelela. Modimo wa ka tšatši le a dikela. Ho na le batho ba bonang ka re they are here for life. Ba bangwe they think or they are here for wire wire. Mara ke nyaka no rapela re Modimo ka re thuse. Thusa pelo ela. Thusa pelo ela. Thusa pelo ela. Ba nyaka ya go tsoa bonase. Ka ra motse wa Shaola Ditsosini. Ba ba tlo bolela mantswe a hore ke nyaka hore bophelo bja ka bo felelele bo le matsohong a Morena. Ke nyaka hore bophelo bja ka bo felelele ke le kerekeng. Modimo wa letlole ke a rapela, re thuse papa bjalo ka bopapa, bjalo ka bontate, thusa bomma, thusa batho ba batjha. Lentswe la Modimo wa ka le dine le motho e mongwe le mongwe. A ebe assignment Modimo wa ka ye e le hore re fihla malapeng a rena re lwanana ka yona day in and day out. Dear Heavenly Father, we want to thank you for this opportunity. Bless each one of us in the name of Jesus. Ke rapella ba lelapa la Baloyi hore Modimo a ka ba thuse ba sa wele ka sefahleho. Mokgothatsi e moholo ke wena, banditši e kgolo e tshwere ke wena. Ke rapella mokhumahadi wa yena Brian le bana hore Modimo wa ka wena e ba modisa, ba tlhokomele papa. A se ditšhuana Modimo wa ka, wena o sa le wena Morena. Leineng la Jesu Kreste, papa re a leboha. A re ka moka re amen. Hi rhandza ku khensa Xikwembu hi message lowu va nga va nyika wona mfundhisi Muhovi. A wu ri short to the point. So a hi tekeni Yesu Nkarhi wa ha ri kona. Hi khensile hi ta va se hi fika makumu ka ntirho wa siku ra namuntlha. Sweswi ku ta ku ri nkarhi wa switiviso. Hi ta va hi kombela Mr. Mathebula Solomon va ta hi nyika switiviso. Ameni. I ndenga lowunene nakambe hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Ya mi lo tela leswitsongo ku ta ni ta tivisa ni rhandza ku khensa vafambisi va hina va ntirho lowuwani wo xonga swonghasi. Ni tele ku tivisa switiviso se ni rhandza ku khensa vanhu hinkwavo ka vona va huma kule ni le kusuhani. Loko va twe mhalamhala yi ba ka Baloyi ya ku ri makwerhu wa hina Brian u hi siyile, va tshunela ku ta va ta hi khoma xikatla. Amen. Hi tini namuntlha ku ri hi vulavula hikwalaho ku khomiwa xikatla hi n'wina, hi ri Xikwembu a xi mpfuni xi mi katekisa. Ni rhandza ku khensa ni vaakatiko va kwala kaya a Xawela, na vamakhelwani va hina va le Chosini, Maphalula na Nganyeni na Mthavani na Jamela, na vona na va vona va kona ku ta va ta hi seketela. Hi khensa na va vukosi lava loko mayiseni hi vone papa ra ntima ri hi werini hi ya rila ka vona, hi kombela ku ndhawu laha hi nga veka ku murhandziwa wa hina va hi pfumelela. Hi ri va vukosi ya khensa. Hi khensa nakambe vaaki va muti ku hetisisa muti lowu lava va vuhosini va nga hi komba wona, va hi akela wona hi vukahle lebyikulukumba swinene ngopfu. Khomisani sweswo mi ve mi kumeka mi tirha hambi swi tika, mi akile hi huma kona swi tirhekile. No khensa vona vafundhisi malandza ya hosi lava va nga va na hina kusukela wa vumbirhi, va ri karhi va hi chavelela, va ri karhi va hi bandicha, va hi seketela hi swikhongelo, va hi seketela hi tindlela hinkwato ka tona. Ni ri Xikwembu a xi mi katekisi, mi tirhe ntirho lowukulukumba swinene hi ku yimela tilo, mi vulavurile, ku vulavula ka n'wina ku cince swo tala endyangwini wa ka hina. Amen. Se Xikwembu a xi hi pfune xi hi katekisa. Hi khensa nakambe President Benny Mayengani loko va hi tisele ti-VIPs. Hi vona va Munghana Lonene va kona, hi vona tinqambi na vanhu vo hambanahambana va kona. Hi khensa swinene ngopfu President, mi endlele swikulukumba ngopfu hina va ka Baloyi. Amen. Hi kumeka hi hlayiwa emepeni hikwalaho ka n'wina. Xikwembu a xi mpfuni xi mi katekisa. A hi yeneni mahlweni hi karhi hi seketela hi sweswo. No khensa nakambe va ka Baloyi loko mi swi kotile ku seketela ti-preparation hinkwato ka tona, loko leti a ti rhangeriwe mahlweni va boti Benny Mayengani va boti Moss, kusukela ka ku endliwa ti-preparation hinkwato ka tona, va ka Baloyi mi karhi mi seketela, hi karhi hi khoma ni karhi hi kongoma emahlweni, hi fika laha hi nga fika kona namuntlha hikwalaho ko seketelana. Xikwembu a xi hi pfune xi hi katekisa. Leswi a swi khomile swi fikile emakumu. Sis Joyce, i nkarhi wa n'wina ku hi yisa leswi mi nga swi khoma. Hi khense ngopfu. Switiviso swi yime hi ndlela leyi. Lava va nga hi rindza ka dyambu ka siku ra namuntlha kusukela nimpundzu va hi gadile, ta kombela va tshama kwala ka stretch tent lexi. Then vinyi va nhloko vatukulu na maxaka va ka Xigivitsi aka tendera number 2, I think le ra la xikarhi la. Then va Maseve na vakon'wani ka tendera number 1. Vatirhikulorhi va Brian na vanghana va Benny hinkwavo ka vona la ka Khabane, hayi Khabane exibedhlele. Then ku ya nghena vakokwani va ka Hlungwani aka tendera number 4, swi vula ku ve le patwini. Then va kereke aka tendera number 1 na vona va ta va endlela space xa vona kwalaya. Then ni kombela va vakokwani va ka Va ka Sambu na va ka Hlungwana, I think va ta hlanganisiwa ndhawu yin'we aka tendra number 4 le nkoveni leyi. Then ku ya nghena ni kombela vafana va mina va brass band mi ta ni yimela hala ka hansi ka xihlahla xa mango, then ni ta kota ku mi organizela ku ri mi kota ku dya. Va tiko hinkwenu a xitarateni ni khensini. Ni kombeleleni vayeni vambirhi ve lorofani va laveka hala ka va ka Ngoveni. Oh, lava ka vakokwani va ka Ngoveni lava va le Holofani va mi lava haleni va ta kota ku mi kombeta laha mi nga ta tshama kona. I think by 2 ni khensini. Inkomu a khensa hi ta kombela Pastor Ramlita hi pfalele ntirho hi xikhongelo. Hallelujah. A o se fele ropela le dule fatshe ka moka re tlo tswelela ka thapelo. So re a leboha, le a bona hore lefu la ngwana wa bo rona le dile hore re thakane, re bile re tsebe le batho ba bangwe ba re sa tsebe o ka ra ba bona, ba re be re no utlwa mantswe a bona re se a ba bone. So lefu la Braille le dile hore re tsebane, re opela hore re tswelele ka thapelo. Re a leboha, a re ponyeng Modimo wa ka leineng la Morena Jesu. Re a leboha, re leboha sebaka seo re filego sona ka lebitso la Morena Jesu. O bile le rena o tloha hoseng o ba o fitlha gona bjale. Modimo wa ka re kgonne, ke ena MC ke tsena di dutse ka pele. Modimo wa ka ba fe maatla, ba fe bothale. Re leboha lentswe la gago le o boletseng le rena ka lona leineng la Morena Jesu. Re rapela le botlhe ba sa tlo tšea maeto o boela mo ba tswa gona. Tsamaya le bona Modimo wa ka leineng le le botse la Morena wa rena Jesu. Amen.